Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya, Tata Santu, danki Señor, oh Dios. Danki Tata, aleluya. Gloria na bo nomber, Señor. Aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor. Danki, Tata, oh Dios, pa den mente aki, Señor, oh Dios. Aleluya. Oh, gloria na Dios, Señor. Aleluya. Danki, Tata. Danki, Tata, oh Dios, pa den mente aki, Señor, oh Dios, konhuntamente. Nos tur, oh Dios, ministerio mi ta bendishoná den bo presensia, Señor, oh Dios. Aleluya. Danki, Señor, oh Dios, abo sa tur kos, Señor, oh Dios. Abo a plania tur kos, Señor, oh Dios. Aleluya. Tata, bendishoná bo ta den mente aki, Señor, oh Dios, bo boluntat, oh Dios. Bo boluntat den e mente aki, Señor, oh Dios, Tata, bendishoná bo ta, Señor. Bendishoná bo ta, Señor, oh Dios, nos kada un, oh Dios, den nos kas, den nos kas, den nos kada, den kada un situashon, den kada un momento, Señor, oh Dios, pero n'e momento aki, Señor, oh Dios, nos ta bini huntu, Señor, oh Dios, pa engrandesé bo nòmber. Tata, pa na bo tur honor i gloria, pasobra bo ta meresé tur honor i gloria, Señor, oh Dios. Gloria na bo nòmber, Señor, oh Dios. Tata, bendishoná bo ta den mente aki, Señor, oh Dios. Tata, ku nos ta huntu, Señor, oh Dios. Tata, danki, oh Dios, pa mi bida. Danki, oh Dios, Tata, ku palabra di bo, Dios, ta ser ministrá den mente aki, oh Dios, den mi bida, den bida di mi casa, oh Dios, den nos kas, oh Dios, den kada un situashon, oh Señor, oh Dios. Den bida di nos yunan, Señor, oh Dios, den bida di nos nietunan, Señor, oh Dios, Tata, bo palabra, bo palabra, oh Dios, Tata, oh Dios, posishoná su mes, oh Dios. Danki pa ministerio, mi ta bendishoná. Danki, oh Dios, pa bo palabra, oh Dios, den mainta aki, Tata, oh Dios, ku Tata, ku a buta nos sinta huntu, Señor, oh Dios, bin den un akuerdo pa engrandesé bo nòmber. Tata, pasobra bo ta meresé tur honor i gloria den e nòmber di Yeshua Mashiach, oh Dios. Sigui bo ministrá, Señor, oh Dios. Sigui bo ministrá den nos bida, Señor, oh Dios. Sigui bo ministrá, oh Dios, den mainta aki, den e nòmber di Cristo Jesus, oh Dios, Tata. Danki pa e dia nobo aki. Danki, oh Dios, awe, oh Dios, abo ta Dios Todopoderoso. Abo ta Dios ku lokual ku bo kuminsá nunka por keda na mitar, oh Dios di gloria. Bendishoná bo ta, Tata den mente ki Tata, oh Dios. Tata, oh Dios di gloria, aleluya, 24 di yuli ki. 24 di juli, oh Dios, 2025, Señor, oh Dios, djaweps, Señor, oh Dios, ta un dia, Señor, oh Dios, ku bo Spiritu Santu, bo Spiritu Santu lo bai dilanti nos, Tata, i kumpli ku tur kos, Señor, oh Dios. Pa mi no manda nun por a yega den mainta ki, Tata, bo si ta yega, oh Dios, den e nomber di Cristo Jesus, aleluya. Bendishoná bo ta, Señor. Bendishoná bo ta. Danki, Tata. Oh Dios, aleluya, gloria na Dios, ruman, nos a kuminsá den un époka nobo aki. Ah, debidamente um, ku e Facebook a kai kompletamente. Bon, e ta amateur tambe, el a yuda nos bon den un aña, kasi un aña kompleto. Pero awor aki el a bini ku yen tipo di tipo di situashon, anto nos no ta aseptá esei mas. Nos ta bai segun e boluntat di Dios. Aleluya. Amen. Gloria na Dios. Tata Santu, danki, oh Dios. Danki, oh Dios, pasobra bo ta bendishoná, Dios. Ta bo ta Dios Todopoderoso. Aleluya. Gloria na Dios. Randolph Sanchez, Dios Dios bendishoná bo, ruman. Aleluya. Ora ki nos ta riba YouTube kompleto, anto rumannan tur a komprendé kaba ta kon Tur kos ta bai kana. Amen. Gloria na Dios. Aleluya. Danki Tata, oh Dios, Tata, Tata, den mainta aki, Señor, oh Dios. Tata, oh Dios, bo ta un Dios todopoderoso. Bo ta e Dios Alfa y Omega. Bo ta e Dios lokual ku bo kuminsá nunka por keda na mitar, Tata, pero den mainta aki, Señor, oh Dios, nos ta bin serka bo. Parami, parami bai kontiki. Debe yora. Gloria, aleluya. Sí. Manera bo komportá. Nos sigui bèk. Anto nos ta bini awor. Aleluya. Gloria na Dios. Dios bendishoná bo. Ruman Randolph, bo t'ei? Aleluya. Abi bai hiba e laptop aki. Ah, profeta. Ba bira un be, Randolph. Wala mo rato sino bo. Ami ta beli test. Ito sa binana ordu. Kiko mas nos tin? Sí, gloria na Dios, aleluya. Yes. Aleluya. De ki was aki? Yay. Aleluya. En welke meeting nou? Aleluya. Dos minutos, minutos. Sí, Señor. Gloria na Dios. Asina ki mes, ruman. Asina ki nos ta kuminsá den mente aki. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Danki, Tata, oh Dios. Aleluya. Laga nos wak. Oh, mi tin lectura aki nan. Sí, Señor. Oh Dios, aleluya. Danki, Señor, aleluya. Tata, den mente aki, Señor, oh Dios, Tata. Den mente aki, Señor, oh Dios, nos ta bini huntu. Den e nòmber di Cristo Jesus, ku ta e outor i e finalisadó di nos fe, nos ta lanta i establesé nos derecho i dominio den e region ku nos ta i e teritorio ku nos ta biba den dje lo ta marká komo bo domein dor di evangelio ku ta ser ministrá dor di nos dor di nos na bo kreashon kompletu. Tata, di akuerdo ku e buki di Daniel kapítulo 4, 9 versíkulo 4, bo ta e úniko Dios grandi i poderoso ku ta warda su aliansa i su miserikòrdia na tur esnan ku bo ta stima. Den e nòmber di Cristo Jesus, o Dios di gloria, Tata, den mente ki Tata. Danki, Tata. Danki, Tata, ku bo ta un Dios di poder. Danki, o Dios, ku bo ta un Dios, Tata tremendo, Señor, o Dios, den e nomber di Yeshua Mashiach, o Dios. Bendishoná bo ta, Señor, o Dios, den mainta aki, Tata, o Dios, Tata. Tata, ku nos por bini dilanti bo, Señor, o Dios, engrandesé bo nomber. Tata, na bo tur honor i gloria, pasobra e poder ta di bo. E poder ta di bo, e dia ta di bo, tur kos ta di bo, den e nomber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria. Bendishoná bo pueblo. Bendishoná bo pueblo, Señor, o Dios, pasobra mi mainta aki, Señor, o Dios, tabata libertá. Den e nòmber di Cristo Jesus, o Dios, Tata, danki. Danki, Tata, o Dios, pa e komunikashon divino ku bo tin, ku bo duna nos. Danki, o Dios, pa den mainta aki, Tata, nos kada un, Señor, o Dios, Tata, o Tata, ta konhuntamente dilanti bo, Señor, o Dios, pa bo palabra. Pa bo palabra ku ta ser ministrá den mainta aki, o Dios, yega un kaminda. Yega un kaminda mande nun por yega, pero danki, o Dios, pa nos bida. Danki, o Dios, pa bida di nos yunan, nos nietonan, o Dios, bo boluntat den e dia djawe kompleto. Bendishoná bo ta, Señor, oh Dios, den mainta aki, Tata, oh Dios, Tata, den e nòmber di Kristu Hesus, oh Dios, tur kos ta di abo, nada, nada di hende, Señor, nada, nada di karni ku sanger. Tata, den mainta aki, karni ku sanger no por yega den bo presensia, oh Tata, pero danki, danki, oh Dios, di bo miserikòrdia, danki, oh Dios, ku bo poder, danki, oh Dios, ku tur kos ta di abo den mainta aki, den e nòmber di Kristu Hesus, oh Dios di gloria. Bendishoná bo ta, Tata, den mainta aki, Tata, oh Dios, Tata, oh Dios, guia nos. Laga bo Spiritu Santu guia nos, Señor, oh Dios, pa nos por yega kaminda bo ke pa nos ta. Tata, nos ta deklará ku den mainta aki nos tin pasenshi i ta liber, Señor, oh Dios, i ta liber pa bo boluntat sea kumplí, oh Dios, Tata, na tera i na shelu, Señor, oh Dios. Bendishoná bo ta den mainta aki, o Dios di gloria, e palabra, e palabra di bo Dios ku ta ser ministrá tur mainta. Tata, e guia di bo Spiritu Santu. Danki, Tata, pa e komunikashon ku nos tin ku bo íntimo tur mainta. Danki, o Dios, pa nos tur, o Dios, ta den un akuerdo tur mainta. Danki, o Dios, ku ta bo ta siña nos, o Dios. Danki pa forsa. Danki, o Dios, e torse vermogen di tur mainta ku nos tin, o Dios, di bini bo dilanti, o Dios. I grita na bo den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria. Bendishoná bo ta, Tata, den mainta aki, Tata, o Dios, tur kos ta di abo, tur kos, o Dios, nada, nada di nos mes. Den e nòmber di Cristo Jesus, o Dios di gloria, laga bo boluntat kontinuá. Aleluya! Danki, Tata. Danki, Señor, o Dios. Aleluya! Aleluya, oh Dios di gloria, aleluya, sí, Señor. Oh Satorobo seti alaba santo Dios, aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor, oh Dios, ta bo boluntat, ta mi boluntat. Aleluya. Sí, Señor, oh Dios, aleluya. Danki, Tata. Danki, oh Dios, ku lokual ku abo a forma, Señor, oh Dios, ta abo, no ta hende, Señor, oh Dios, den e nòmber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria. Tata, danki, oh Dios. Tur kos spiritual di nos, oh Dios, Tata, Tata, guia nos mas i mas, Señor, oh Dios. Laga nos komprondé abo si bo sistema mas i mas, bo kualiteitnan. Tata, danki pa bo sta Tutonan i bo mandamentunan tur den mainta aki. O Dios di gloria, laga mainta aki ta un mainta tremendo, un mainta, Señor, o Dios, ku abo lo bai nos dilanti i guia nos, ku abo lo kana nos dilanti i guia nos den kaminda, o Dios, ku nos mester ta, pa nos ta un bendishon den nos trabou, o Dios, na nos unda ku nos ta. Danki, o Dios, Tata, pa éksito i prosperidat den mainta aki. Aleluya! Gloria na Dios. Danki, Señor, oh Dios, Tata, ta bo palabra, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa tur kos ku ta di abo den mainta aki den e nòmber di Cristo Jesus. Aleluya. Gloria na Dios. Di Señor, aleluya. Danki, Tata, oh Dios. Danki, aleluya. Gloria na Dios, Tata, danki, oh Dios, mainta aki, Tata, e poder. Tur poder ku ta di bo, Señor, oh Dios, nos ta bin kontra dje den mainta aki, oh Dios di gloria. Tata, nos tur ta bini huntu den e mainta aki den un akuerdo, oh Dios, den un spiritu i bèrdat, huntu ku Yeshua Mashiach dor di su poder, oh Dios. Tata, nos ta bini, oh Dios, Tata, pa kada un situashon ku ta di bo, Dios, nos ta deklará e unshon di abo riba nos, Señor, oh Dios, Tata, ku lo kibra tur kos den e nòmber di Cristo Jesus. Den mente ki, oh Dios, nos ta pidi bo, nos ta pidi bo, Señor, oh Dios, pa bo man keda riba nos, Señor, oh Dios. Pa bo man, oh Dios, Tata, oh Dios, i Tata, bo man riba nos di guia kompleto, un guia kompleto, oh Dios di gloria, aleluya. Sí, Señor. Danki, Señor. Danki, Tata. Danki, oh Dios di gloria, aleluya. Danki, Señor, oh Dios di gloria, aleluya. Tata, nos ta pidi bo, Dios, pa kada un dia, oh Dios, ku nos lanta menta, Señor, oh Dios, bo ta shen shen ku nos. Tata, e forsa, e forsa di ta den un akuerdo, e forsa, oh Dios, di bo palabra, oh Dios, Tata, laga bo palabra bira bibu den nos. Laga bo palabra sigui kontinuá, Señor, oh Dios, guia nos tur meinta, oh Dios, den un den un dimenshon kompleto, un dimenshon haltu, oh Dios di gloria, den e nòmber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria. Bendishoná bo ta, Señor, oh Dios, den mente ki ta, den mente ki ku nos tur a bin huntu den un akuerdo, oh Dios, pa engrandesé bo nòmber. Alsa bo nòmber, pasobra tabata e Dios di Abraham, Isaac i Jakòb. Tabata e Dios ku a kria shelu i tera. Tabata Dios, oh Tata, un tin manera bo taba bisa sí, anto amèn. Aleluya, oh Dios di gloria, den mente ki Tata, nos ta bin ku nos ruman Randolph Sancho. Bendishoná ta Randolph Sancho den mente ki Tata, oh Dios, ku ta huntu ku nos den mente ki Tata, oh Dios di gloria. E mente aki, Señor, oh Dios, 24 di yüli 2025, Señor, oh Dios, riba djaweps. Bendishoná Randolph Sancho ta, Señor, oh Dios, pasobra tabata prioridat den su bida. Ta bo te Dios, Tata, lokual ku bo kuminsá, oh Dios, ta tremendo. Lokual ku bo kuminsá, ba laga Randolph komprondé ku tur mente, oh Dios, Ta ki importante ta pa tur meinto, oh Dios, kuminsá e dia den bo presensia. Kuminsá e dia, oh Dios, abo, oh Dios, dilanti, den e nòmber di Cristo Hesus, pasobra ta bira prioridat den bida di Randolfio. Tata, oh Dios, bo ta e fuente di bèrdat den bida di Randolf. Tata, den e nòmber di Cristo Hesus, den meinto aki, Randolf huntu ku nos, oh Dios, huntu ku su rumannan tur den ministerio, mi ta bendishoná, oh Dios, Tata. O Tata, engrandesé bo nòmber. Na bo tur honor i gloria den e nòmber di Cristo Hesus nos konhuntamente rumannan laga nos yama Dios danki. Ban yama Dios danki pa e bida di Randolph. Danki Tata, o Dios, pa bida di Randolph Sanchez. O Tata, Randolph Sanchez su bida, su yunan, su nietonan, Señor, o Dios, danki, o Dios, pa e boluntat di abo kompleto den su dia awe. Danki, o Dios, pa su trabou, su kas, su ser kerinan. Danki, Tata, o Dios, pa e famia Stencho kompleto den e dia djawe. Bendishoná Randolph Stencho ta den e inta ki Tata huntu ku nos, o Dios, dilanti bo trono. Bo trono, o Dios, bo trono, o Dios, bo trono kompleto. Bo trono, o Dios, di bendishon. Bo trono, o Dios, di sanashon. Bo trono di sabiduria. Bo trono di konosementu. Bo trono di bo boluntat kompleto den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Bendishoná Randolph Sanchez ta den meinta ki e palabra di bo, e palabra di bo Dios a yega den su bida, o Dios Tata. Na e momento ki Señor, o Dios Tata, ministrá, ministrá den su bida, Randolph kaminda bo, kaminda bo ta awor ku e Spiritu Santo a take over, o Dios di di gloria, ministrá den bida di Randolph, ministrá, o Dios, un kaminda, un kaminda, kaminda mande no por a yega, o Dios di gloria, abo yega einan, Tata, i ministrá den su bida, den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria, den e inti ki Tata, Bendishoná Randolph Sanchez ta, o Dios, bo palabra ka bira bibu den su bida i algu nobo ka sosodé den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Bendishoná bo ta den e inti ki Randolph, Randolph Sanchez ta bendishoná, Señor, o Dios, pasobra bo palabra yega un kaminda mantendé un por yega. Pero danki, o Dios, pa den e momento ki, o Dios, Tata, bo Spiritu Santu ta ministrando riba su bida, Señor, o Dios, Tata, ku e tin un dia éksito i prosperidat. Su yunan lo ta bendishoná, su kas lo ta bendishoná, o Dios, e palabra di bo lo yega un kaminda, o Dios, den su bida ku ta un dia kompleto. Danki, Señor, o Dios, pa bo angelnan ku ta kampa na rònt di Yahweh. Danki, o Dios, pa tur kaminda ke yega, o Dios, ken ke papia ku nan lo risibí algu nobo. Danki, Señor, o Dios, e boluntat di abo den su bida lo ta tremendo. Bendishoná Randolph Sanchez ta den e integridat e palabra di bo, Dios, ku ta un guia, o Dios, un lampi pa su pia, o Dios, un guia pa su kaminda. Danki, Tata, o Dios, pa e sabiduria, profundidat di bo palabra ku lo ser revelá den su bida. Danki, Señor, o Dios, pa e dia djawe, o Dios, un dia tremendo, un dia, o Señor, o Dios, un dia bendishoná, un dia ku abo lo bai su dilanti, o Dios, Tata, den su trabou lo ta tremendo. Den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios, danki pa e pas i trankilidat di Jehová, shalom den su kas, den su bida, den bida di su yunan, su nietonan, den bida di su ser keridonan, tur ku ta rònt di dje. Den e nòmber di Cristo Hesus, aleluya. Bendishoná bo ta, Randolph. E dia djawe bo tene un dia tremendo. E presencia di Dios, aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Randolph Estanista. Estanista, ruman ta falta primo di Royston Estanista bo ta. Gaijale, nomber di Cristo Jesus, aleluya. Bendishoná bo ta de dia de Tata danki, oh Dios, e dia djawe ta un dia tremendo. Tata, nos ta bin den mente ki, oh Dios, den un akuerdo ku e Korte Supremo di Shelu i deklará nos ta deklará ku nos ta kuri e bon kareda, e kareda, oh Dios, ku Pablo ta bisa el a kuri den e nòmber di Kristu Hesus, oh Dios. Ministrá na bo pueblo den mente aki. Ministrá, oh Dios, Tata, kaminda manda nun por yega. Tata, e palabra di bo den mente aki, Tata, ta poderoso. E palabra di bo, Dios, ta yega un kaminda, oh Dios, kibra tur yugo. Danki, Señor, oh Dios, pa bo unshon ku ta riba nos. Danki, oh Dios, pa e sabiduria i konosementu ku bo yena nos. Danki, oh Dios, pa bo statuto i bo mandamentunan den nos bida. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, oh Dios, ki gloria den mente ki Tata. E poder di abo ta tremendo. E poder di abo ta glorioso. E poder di abo, oh Dios, Tata, ta algu tremendo, Tata, den nòmber di Cristo Hesus, oh Dios di gloria. Ministrá na bo pueblo, Señor, oh Dios. Ministrá, oh Dios, den un kaminda, oh Dios, kaminda mande nun por yega. I akinan awe, Señor, oh Dios, Tata, kaminda sin hamber ku sed. Yena nos, oh Dios di gloria, aleluya. Tata, danki, Señor. Danki, oh Dios, den mente ki tu mente tremendo. Danki, oh Dios, pa bo lo bai mustra nos, Señor, oh Dios, ku ta abo. Abo boluntat lo kontinuá, aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor. Aleluya. Oh, Tata, danki, Señor, oh Dios, sí, Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Bendishoná bo ta, Señor, oh Dios, den e mainta aki, Señor, oh Dios. Bo palabra, oh Dios, ta, ta tremendo. Bo palabra ta esun ku ta guia nos, oh Dios, Tata, pa nos por yega kaminda abo ke pa nos ta. Den e nòmber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria, aleluya. Aleluya. Yes. Sí, Señor, aleluya. Gloria na Dios. Bendishoná nos kada un ta den mente aki, Señor, oh Dios, ke palabra di bo ta tremendo, aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor. Aleluya. Aleluya, sí, mi Dios, aleluya. Gloria na Dios. Gloria na Dios, sí, Señor. Aleluya, yeah. Aleluya. Asina mes, ruman. Asina mes nos ta bai. Asina mes riba, riba, riba YouTube nos tur tin ku bini. Anto pa e kon Ale, aleluya. Ora ba santo robo. Ora ba santo raba seteria raba. Oh santo. Oh rebe sete. Ami avisa. Aleluya. Sí, Señor, oh Dios. Aleluya, gloria na Dios. Danki, Señor. Asira basete de bestia tarabasata. Ora ba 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 ba. Ora ba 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 ba. Ora ba santa raba santa. Eria lava soto. Gloria na Dios. Aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Santo bo ta, Señor, oh Dios. Aleluya. Santo bo ta, Señor, oh Dios. Aleluya. Gloria na Dios, mi rumannan tur bendito na nos ta. En Dolfo, ne mi ta komprende hopi di e rumannan no por enkontrá e e YouTube ainda i no sa ta dikon, pero mester tin un motibu si pasobra. Aleluya! Gloria na Dios! E bendishoná nos ta, rumannan. Sí, Señor. Aleluya! Danki, Tata, oh Dios. Danki, Tata, oh Dios. Tata, nos ta danki, Tata, oh Dios, ku nos ta dekretá i deklará e mainta aki, oh Dios, ku tur lokualnan ku kier bin. Nos dilanti, òf ku kier stroba pa bira un piedra di tropieso den nos kaminda, di e dia di awe lo ser mará i na tera i lo ser mará na tera i o Dios den shelu tambe nan lo ser mará. Pa nada nada ku no ta di bo no por bini buska modo di forma un piedra di tropieso i pa nan por bini. Gloria na Dios, bendishoná bo ta Kenneth. Tata danki o Dios pa Kenneth Mackay den mainta aki. Kenneth Mackay tambe ku a bini huntu ku nos Tata o Dios pa engrandesé bo nomber. Na bo tur honor i gloria den mainta aki o Dios. Kenneth Mackay, Kenneth Mackay a bini Señor o Dios guiá dor di bo Spiritu Santu Tata den e nomber di Cristo Jesus o Dios di gloria. Bendishoná Kenneth Mackay ta den mainta aki Tata o Dios ku Kenneth Mackay sa o Dios. Guiá dor di bo Spiritu Santu. Guiá dor di bo Spiritu Santu, Kenneth huntu ku nos, Tata, o Dios, pa engrandesé bo nòmber. Na bo tur honor i gloria, Señor, o Dios, bendishoná, o Dios, nos ruman Kenneth Mackay ta tambe. Kenneth Mackay ta den integridat di ku e palabra di bo bira bibu den su bida. Tata, o Dios, ku ta bo, ku ta bo, o Dios, ta bo tabata e Dios tremendo, ku tabata Dios Tata ku a gui'é den e integridat, o Dios, pa el a bin huntu ku su rumannan. Mi Sergio, mi ta bendishoná den un akuerdo, o Dios di gloria, bendishoná Kenneth Mackay ta den e integridat, o Dios, ku el a bin na bo tur honor i gloria, pa su yunan, pa su nietonan, pa su kas, o Dios, pa tur lokualnan ku tin ku sosodé riba e dia djawe, o Dios di gloria. Anto nos konhuntamente, rumannan, laga nos tur yama Dios, Danki, Tata, o Dios, pabia di Kenneth Mackay. Danki Tata o Dios pa pa spidi su yunan, spidi su nietonan ta te boluntad di abo completo den su dia dia djawe. Danki pa sabiduria, conocemento o Dios Tata, danki o Dios pa guia di bo Spiritu Santu den e dia djawe o Dios di gloria. Bendiciona Kenneth Mackay ta den mainta kita te palabra di bo ta bira bibu algo nobo ka sosode den su bida. Tata danki o Dios ku den mainta ki Kenneth Mackay ta huntu ku nos Tata huntu ku nos dilanti bo trono, bo trono di poder, bo trono o Dios di sabiduria, bo trono o Dios kaminda ta bo ta ministra den e nomber di Yeshua Mashiach o Dios di gloria Tata Kenneth kaminda bo ta o ke atmosfera Espiritu Santu o Dios ta take Wet over e shelu ta abri Kenneth papia na Dios hangel ta subi ba papia na Dios pa Dios tende bo stem papia na Dios pa Dios ministra den bo bida papia na Dios pa Dios comprende ta kiko tur kos pa comprende kiko bo ke meni kiko bo tin o kiko tin ku sosode pa Dios por yega camino manden tu por yega einan Dios ke yega we den e nomber di Cristo Jesus o Dios di gloria. Bendiciona bo ta, Señor, oh Dios, den e bida di Kenneth awe, Señor, oh Dios. Tata cu Kenneth lo tin exito den tur cos que haci, den su trabou lo tin exito, Señor, oh Dios. Unda que yega, oh Dios, oh Tata, nan lo mira, nan lo mira Spiritu di Dios ta manifesta den nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria. Danki pa den mainta ki, oh Dios, Kenneth Mackay, oh Dios, su yunan cu su nietonan lo tabe, lo, lo, lo tin exito y prosperidad. Bendigo ku nan hasi, oh Dios, danki, oh Dios, e sanger di, sanger di e Mesias ku kubri Kenneth, oh Dios, danki pa trese Kenneth den un kaminda, oh Dios, un kaminda bendishoná, un kaminda kaminda bo palabra, oh Dios, ta prioridat. Bendishoná bo ta Kenneth pa sabiduria, profundidat di e palabra ku ta ser revelá den bo bida den mente aki. Bendishoná bo ta Kenneth ku hasi Dios e prioridat di bo bida, ku bo sa ku importante ta pa kuminsá dia ku Dios. Den e nòmber di Cristo Jesus, bo ta bendishoná di dia djawe. Tata danki o Dios ku nos ta bin ku Kati. Tata danki o Dios ku Kati tambe ta huntu ku nos, o Dios. Ku Kati tambe ta ku Tatiana Winston tambe ta huntu ku nos den mente ki Señor o Dios bendishoná ta Tatiana den mente ki ta e palabra di bo ta bira bibu den su bida. Bendishoná ta Tatiana Tatiana Winston den mente ki ta o Dios e 20 e 20 e 24 di juli 2025 tata e djaweps aki. Tatiana Winston tambe bin huntu ku nos tata pa engrandesé bo nomber. Na bo tur honor i gloria Señor o Dios pasobra ta e poder E poder di abo, o Dios, e Spiritu Santu gui'é, o Dios, p'e tonto ku nos Tata, pa engrandesé bo nòmber na bo tur honor i gloria den e nòmber di Cristo Hesus, nos Señor, o Dios. Bendishoná Tatiana Wenster ta den mente ki Tata, e palabra di bo Dios ka bira bibu den su bida. Algu nobo ka sosodé, Señor, o Dios, den mente ki Tata, nos ta alsa nos man na Bo. Tatiana, oh Dios, Tatiana tambe huntu ku nos, Tata, gritando na Bo, Danki pa tur kos. Pasobra ruman, den un akuerdo siamo, Dios, Tata, danki, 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 oh Dios, pa bini Tatiana. Danki, Tata, oh Dios, pa Tatiana, su yunan, Tata, su mama, su ser kerido, su famia kompleto, mi abuelo kompleto. Danki, oh Dios, pa den mente, oh Dios, pa e dia awe, oh Dios, pa ser guiá dor di bo Spiritu Santu. Danki, Tata, oh Dios, pa Tatiana awe lo tin un dia tremendo, oh Dios, den bo presensia ki lo tin komunikashon íntimo ku bo. Bendishoná ta Tatiana den mente ki Tata e palabra di bo ka bira bibu den su bida, algu nobo ka sosodé, Señor, oh Dios, ku ta bo boluntat, bo boluntat hende. Bendishoná Tatiana ta den mente ki Tata ka bini huntu ku nos dilanti bo trono. Den bo presencia, oh Dios, pa bo bo ministra, oh Dios, ministra, oh Dios, mas y mas cos di abo den su bida. Den e nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria, Tatiana huntu cu nos dilanti bo trono, bo trono completo, bo trono di sabiduria y conocemento, oh Dios, bo trono di sanacion, bo trono di bendicion, bo trono di Galatos 5:22 completo. Den e nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria, Señor, bo danki, oh Dios, cu Tatiana Tatiana ta un ku nos Tata den mente ki bo boluntat, o Dios, e boluntat di abo ser kumplí kompleto. Danki, o Dios, pa sabiduria i konosementu, profundidat den mi di Tatiana. Danki, o Dios, Tata, pa e misterio dje evangelio den mente ki den mi di Tatiana. Danki, o Dios, pa Tatiana, o Dios, tur kos ku bo tres den su bida, o Dios, pa e bo skuminsa kana riba e kaminda di, o Dios, pa e bo yega un kaminda abo ke berdad. Den e nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria, palabra di bo ta bira bibu i algo nobo a sosode den bida di Katiana. Den e nomber di Cristo Jesus, o Dios, Katiana, awe bo tin un dia tremendo. Para firme pa Dios, aki bo mester disponibel pa Dios por ministra den bo bida, pa Dios por yega un kaminda den bo bida, kaminda manden nun por yega, einan Dios ke yega awe. Den e nomber di Cristo Jesus, o Tata Santu, Bendiciona Tatiana de dia djawe o Dios su yu ta bendiciona su ser keri ta bendiciona su mama ta bendiciona tur ku ta rond dje ta bendiciona den nomber di Cristo Jesus Tatiana abo ku bo ser keri ku bo kas completo lo ta cubri bou di e sanger e sanger di e Mesias e sanger e sanger o Dios ta purifica nos limpi limpi e sanger ku ta papia den nos bida e sanger ku tin e caminda di nos limpi ku nos Plano di prosperidad y éxito. E sanger, oh Dios, cu ta ser derama for di Calvario, oh Dios, ta limpia bo limpi, limpi. Awe, Tatiana, ricibi, ricibi locual cu Dios tin pa bo. Ricibi, para firme bo Dios. Tende, tende bo, tende stem di Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Tatiana, bo tin un dia bendiciona. Un dia, oh Dios, den prosperidad y éxito. Aleluya. Gloria na Dios. Y Señor. Tremendo Dios ta, ruman. Asina ki nos ta, asina ki nos ta entra den e dimension nobo, e dimension nobo ku nos no ta riba Facebook mas. Kon por yega pa loko serka nos mas awor aki ta riba YouTube nos ta, anto por nada no mira nada di paga, rumannan bendiciona tur hende ta. Anto nos tur riba YouTube. Nos tur ta riba YouTube. Awor, awor importante ta pa presenta bo mes huntu ku nos riba YouTube. Laga bo nòmber sali pa nos resa pa bo. Den e nòmber di Kristu Hesus, laga bo nòmber sali riba e plataforma pa baña bo orashon. Den e nòmber di Kristu Hesus, aleluya. Mm. Tremendo Dios ta. Danki Tata, oh Dios. Danki, oh Dios, pa protekshon, oh Dios, manera bo ta bisa bo palabra, Señor, oh Dios. Tata, ku nos ta altamente faboresé den bo nomber, aleluya. Den e nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria, den e mente ki Tata, den e mente ki, oh Dios, e poder di enemigo wordo kibrá for di, for di tur matrimonio, for di kada un relashon ku a ser formá. Oh Tata, e, e, e poder di e poder di enemigo ser kibrá entre kada mama ku yunan ku tin desunion, oh Dios, pa hopi tempu. Tata, laga bo, laga bo poder, laga bo Spiritu Santu tuma posishon den kada un situashon, den kada un kas. Tata, laga nos yunan ku nos nietonan i nos ser kerinan tur sinti un toke spesial awe, oh Dios, den e, den e kaminata di nan diariamente, ku nan lo tin éksito i prosperidat den tur lokualnan ku nan ta hasi den e nòmber di Kristu Hesus. Aleluya! Gloria na Dios. Tata, nos ta bin ku nos. ruman Poppy Pascal. Poppy, bon bini riba YouTube. Awor aki nos ta bai Facebook mas, Poppy. Awor aki ta YouTube nos ta riba dje. Gloria na Dios, Tata, danki. Danki, Tata, oh Dios, pa den mainta aki, Tata, oh Dios, pa nos ruman Poppy Pascal. Danki, Tata, oh Dios, ku Poppy Pascal a ser guiá dor di bo Spiritu Santu den mainta aki. I a bini huntu ku nos, Tata, den bo presensia, Señor, oh Dios, Tata, ku nos tabata prioridad di Poppy su bida. Tata, tabata e fuente di berdad di Poppy su bida. Oh, Tata, tabata, tabata, oh Dios, Poppy sa, oh Dios, ku ora lanta mainta, e laga abo bai su dilanti, Señor, oh Dios, su dia lo ta bendishoná, su dia lo ta tremendo den e nomber di Cristo Jesús. Den mainta aki, oh Dios di gloria, nos ta yama bo danki, oh Dios, oh Tata, ku bo a bini grita na bo, Señor, oh Dios, Tata, pa na bo tur honor i gloria pa su kas, su yunan, su nietonan, tur ku ta rònt di dje, den e nomber di Cristo Jesús, oh Dios di gloria. Den mainta aki, Tata, nos tur konhuntamente, rumannan, den un akuerdo, laga nos tur grita na Dios, yama Dios danki pa bida di Poppy, nos ruman Poppy Pascal. Danki pa bida di Poppy, danki pa bida di Poppy su yunan, Poppy su nietonan, e famia Pascal kompleto. Tata, danki, oh Dios, pa e dia djawe, oh Dios, ku bo Spiritu, pa bo Spiritu Santu ku ta guia Poppy di e dia djawe. Danki, oh Dios, e pas, e trankilidat den Poppy su bida. Danki, oh Dios, e sangre ta ser derramá for e Kalvario den Poppy su bida, ku a purikia, purifiká Poppy, oh Dios, ku tur lokual, oh Dios, kumsa tin, oh Dios, tur yugonan desigual ku ta bini ku su kas i bida su yunan ku su nietonan. Tata, danki, oh Dios, ku Poppy den mainta ki tata konosé bo mas ta serka, oh Dios, e sa, Señor, oh Dios, den su orashonnan e sa ku bo ta kuné i nan bendishoná, oh Dios. Poppy ta den mainta ki tata, oh Dios, e palabra di bo ta bira bibu ku a guia huntu ku nos den bo presensia, bo presensia, oh Dios, Tata, dilanti bo trono, bo trono, oh Dios, kaminda nos tur ta den un akuerdo, kaminda abo ta ministrá, oh Dios di gloria, den nomber di Cristo Jesús, Señor, oh Dios. Danki, Tata, oh Dios, bo palabra, bo palabra, oh Dios, ka bira bibu, oh Dios, ka ministrá den bida di pueblo, oh Dios, den mente ki Tata, oh Dios, revelá mas sabiduria i konosementu den profundidat di bo palabra den su bida, ve. Tata, e misterio di bo evangelio, Señor, oh Dios, Tata, den e nomber di Cristo Jesús, oh Dios di gloria, oh Dios, Tata, laga e konosé bo mas di aserka. Oh Tata, laga papia konosé bo kualidat, bo kalidatnan, Señor, oh Dios, ku tabata Dios di Abraham, Isaac i Jacob, ku tabata Dios Todopoderoso, ku tabata Dios ku a kria shelu i tera, den e nomber di Cristo Jesús, Señor, oh Dios, den mente aki, nos ta bisa, nos ta bin huntu, Señor, oh Dios, Tata, atmósfera, papia kaminda bo ta den bo kas, kaminda ku bo ta, papia, e atmósfera a kambia mas ora, e Spiritu di Dios tin kontrol riba di bos, e Spiritu di Dios ta take over, papia, angel ta subi ku bo, papia na Dios pa Dios tende bo stem, grita na Dios bo situashon ku bo papia ku mente nunka, pa Dios por ministra dor di abo den bida di bo yunan, den bida di bo nietonan, den e nomber di Cristo Jesús, oh Dios di gloria, e palabra di bo ta tremendo, e palabra di bo, Dios, den mente ki, oh Dios, ta bendiciona, Tata, den e nomber di Cristo Jesús, oh Dios di gloria, bendiciona papi, nos ruman papi, ta den mente ki, Tata, oh Dios, ku e palabra di bo a yega un caminda, caminda mandi e no por yega, un toque especial el a den nomber di Cristo Jesús, papi, bo ta bendiciona den mente ki, aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Danki, oh Dios, papi, bo yunan, bo ta bendiciona, bo nietonan ta bendiciona, bo ta bo casa completo, cubrí bou di precioso sangre di Cristo. Tur cos, oh Dios, tur cos Yahweh ta den, ta den Dios su man, pasobra, papi, bo ta perseverá den e presencia di Dios. Bo ta perseverá den fe, anto Dios ta engrandesé bo fe den un sistema tremendo. Bo ta bendishoná papi den mente ki aleluya. Danki Tata Dios. Danki Tata Dios bo por ta komprondé ku tin mas lucha, tin mas tremendo den e presensia di Dios. Pero meinta Tata pasobra Yeshua Mashiach a trese disiplina i a trese obedensia. Tur meinta nos tur meinta den nos bida pa nos por bini duna bo tur honor i gloria. Tata, danki, oh Dios, pa nos kada un ku ta e porta, Señor, oh Dios. Pa forma nos, Señor, oh Dios, pa tur meinta nos ta e porta, Señor, oh Dios, Tata, pa abo, oh Dios, por bini biba den nos, pa abo por ministra dor di nos den tur esunnan ku ta nos famianan, nos ser kerinan, niun ku no konosé bo. Tata, kon ta papia, oh Dios, Tata, pero den e nomber di Cristo Jesús, ta tur dia. Dobla. Tur lenga tin ku konfesá, Señor, o Dios, pasobra awe nos ta halsa nos alma, Señor, o Dios, Tata, na abo, manera e pinaku tin set kanti awa, o Dios, den nòmber di Cristo Hesus, Tata Santu, bendishoná bo ta, o Dios, Tata, duna nos forsa, sabiduria, o Dios, pa nos por sigui bini tur meinta huntu den un akuerdo, pa nos por sigui duna bo tur honor i gloria, pasobra ta bo ta Dios di Abraham, Isaac i Jacob. Tabata Dios a krea shelu i tera den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Bendishoná bo ta, Señor, o Dios. O Tata, siña nos mas i mas kon tin ku perfekshoná nos bida pa nos por tin un relashon íntimo ku bo, Dios. O Dios, den e mainta ki Tata ta abo ta nos refugio, ta abo ta nos eskudo i nos fòrti. Tata, nos kier siña hasi bo boluntat tur dia mas i mas. Tata, laga bo Spiritu Santu ku ta biba ku ta biba den nos sigui guia nos, o Tata, na e tera di rektitut. O Dios, den e mainta ki nos ta ekstendé nos mannan na abo, pasobra nos alma ta anhelá na na abo, Señor. O Dios, Tata, danki pa bo intervenshon divino tur mainta den nos bida. Tata, danki ku abo a siña nos. O Dios Tata, o Dios Tata, ku bo a siña nos kon tin ku perseverá, Señor, o Dios Tata, danki ku bo a siña nos ku ku tur e yuk desigual ku lo ser kibrá dor di e unshon, o Dios di abo, ku ta biba riba nos den e nòmber di Yeshua Masih, o Dios di gloria. E mainta ki domingo tremendo, e mainta ki, o Dios, domingo, o Dios, ku ta abo ta Dios Todopoderoso, E medio Dios tabata Dios Tata ku un poder, oh Dios tan grandi, den e nomber di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria, bendiciona bo ta Tata den e integridad di ki palabra di bo kabira bibu den nos bida, ku algu nobo a sosode, Señor, oh Dios, den e nomber di Yeshua Mashiach, oh Dios, danki Tata. Danki Tata pa purificacion completo den e mente. Danki, oh Dios, ku tabata Dios ta cambia tur cos i locual ku bo cuminsa. Tata, oh Dios, Tata, nada, nada no bo bin entra di tu sanger tin ku pega leu. Den e nomber di Cristo Jesus, aleluya. Mm. Mm. Ta di comprende ku nos a cambia di Facebook. E Facebook a bira hopi, hopi. Anto, awor ki ta ere asina ke tin ku bai ku un dimenshon mas altu, mas nobo, i nos lo tin pasenshi, i Dios a duna nos pasenshi ku nos por komprendé ku tur e rumannan lo bin poko poko riba dje. Amen. Pasobra, ya, hopi hende ta kere ta paga, tin ku paga riba Facebook, no, riba YouTube. E YouTube ta por nada e ta, e kanal ki tur kanal por nada ta. Amen. Gloria na Dios. Por nada tanto, manera rumannan bin asina ki asina ki nos ke tambe, bo tur otro rumannan tambe bin komprendé i nan boso a manda a manda e invitashon pa tur mas splika nan tur awe fe di e beinti tempan o fe djawe no nos ta bai riba YouTube pasobra si pasobra nada nada e e e Facebook a bira hopi hopi malu amen. E no ta komuniká ku nos, anto nan a bin ku un sistema di meta, anto nos no ta tuma ni esei, amen. Nos ta bai aer di meta, p'esei Dios a abri kanal di YouTube aki, ku nos por a bin riba dje kon e un akuerdo, amen. Un akuerdo di orashon, e akuerdo di orashon tur meinta ta bendishoná, amen, den nòmber di Cristo Jesus. Tata Santu, danki, o Dios. Danki, Tata, o Dios, pa den meinta aki, Tata, o Dios, bo palabra. Danki Tata, oh Dios, ta bo ta bendiciona. Danki, oh Dios, tur cos di abo den mi inti den nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria. Bendiciona bo ta Tata den mi inti Tata, e palabra di bo cabira bibo, algo nobo ca sosode, Señor, oh Dios. Abo ta Dios ca cambia tur cos. Abo ta Dios, Tata, oh Dios, cu nos cu nos abo bay nos dilanti. Tata, nos ta permiti, siña nos permiti, Señor, oh Dios, pa siña nos haci nos mes disponibel, oh Dios, pa bo por sigui funciona, oh Dios, den nos bida, den nos situacion, den tur cos cu ta rond di nos, den nomber di Cristo Jesus, oh Dios. Aleluya! Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya! Sí, mi Señor, aleluya! Yes! Bendiciona bo ta, Señor. Bendiciona bo ta, oh Dios, aleluya. Oh, danki, Tata. Danki, mi Señor, oh Dios, aleluya. Oh, Dios di gloria, aleluya. Oh, sí, Señor, aleluya, oh Dios. Danki, Señor. Danki, mi Dios. Aleluya. Sí, Señor, oh Dios, Tata, bo ta bendishoná, Señor, oh Dios. Tata, taba sorry pa tur kos den mente aki. Taba de Dios ka prepará nos, oh Dios, manera me, manera bo ke pa nos ta. Nada, nada di nos mes, Señor, oh Dios, pero e boluntat tur kos ta di abo. Tur kos riba ke riba dia djawe ta di abo. E kaminda kompleto ta di abo, Señor, oh Dios, pasobra taba form'é. Den e nòmber di Cristo Jesus, oh Dios, di gloria, aleluya. Oh. Aleluya. Yes. Danki, Señor. Danki, Tata, oh Dios di gloria, aleluya. Sí, Señor. Bendishoná nos, ruman. Bendishoná, oh Tata. Danki, Señor, oh Dios. Danki, Tata, oh Dios, Tata, bo Dios, abo, Señor, oh Dios, bo poder. Tata, danki, oh Dios, taba, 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 taba splika tur kos, taba papia, Señor, oh Dios. Tata, nabo nos ta grita, Señor, oh Dios, den e nòmber di Cristo Jesus, Tata. Bendishoná bo ta, Señor, oh Dios, Tata, nos yunan ta bendishoná, nos kas ta bendishoná, nos trabou ta bendishoná, tur kaminda ku nos yega ta bendishoná, oh Dios di gloria, aleluya, Tata, tormenta, tormenta den un akuerdo, Tata, e portero ku sali su akuerdo, Señor, oh Dios, bini den bo kas, bini den bo kas, oh Dios, den kada un situashon, Tata, e palabra ku ser ministrá tormenta, Señor, oh Dios, dor di nos, den nos ser karina, oh Dios, den nos yunan ku nos yunan ku nos nietunan, den e nòmber di Cristo Jesus, Señor, oh Dios di gloria, aleluya. Aleluya. Danki, Señor. Danki, Señor, oh Dios, sigui bo ministrá. Sigui bo ministrá tur menta, sigui, Señor, oh Dios, pa bo palabra por yega kaminda mandi el no por yega. Pa bo palabra por kontinuá, Señor, oh Dios, Tata, den e spiritu di bèrdat, i yega un kaminda, Señor, oh Dios, pa tin un toke speshal, aleluya. Kada un, Señor, oh Dios, ku no a komprondé ainda e sistema di YouTube aki, Señor, oh Dios, pero n'e mente aki, Señor, oh Dios, nos ta alsa nos mannan na abo, Señor, oh Dios, i nos ta grita, nos tur ta grita ku e meditashon di nos kurason, e palabra ku sali di nos boka, nos ta grita na abo, Señor, oh Dios, Tata, Tata, oh Dios, pa bo tin un klaridat, Señor, oh Dios, Tata, pa bo tin sabiduria i konosementu, oh Dios, na tur esunnan, oh Dios, ku no a komprondé ainda, Señor, pa nan tambe por bini riba YouTube, Señor, oh Dios, Tata, pa nan tambe por risibí nan orashonnan i komprondé un poco nos, Señor, i ta den un akuerdo den e nòmber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria, aleluya. Oh, Tata Santu, kubri nos, Señor, oh Dios. Kubri nos henter dia awe, Señor, oh Dios, ku bo Spiritu Santu, Señor, oh Dios. Kubri nos, Tata, ku sanger presioso, Señor, oh Dios. Purifiká nos, Señor, oh Dios, Tata, limpia nos awe, Señor, oh Dios, Tata, oh Dios. Tata, kada un kos, kada un kaminda den nos bida ku nos tin algu, Señor, oh Dios, ku no ta di bo, Señor, oh Dios, yega einanan. Yega einanan, Señor, oh Dios, Tata, pero danki. Danki pa bo santidat den e mundu. Danki, oh Dios, pa lokualnan ku abo kuminsá, Señor, oh Dios, pa lokualnan, oh Dios, ta di abo. Lokualnan ku bo kuminsá, Señor, oh Dios, ta lokualnan ku hende no por a komprondé, ta lokualnan ku hende no por a forwagt, pero Dios ta abo. Ta abo ta esun ku a forma tur kos, Señor, oh Dios. Ta abo, oh Dios, ta ta kuminsá tur kos, oh Dios. Tata, den e nòmber di Cristo Jesus, nos bida kompleto, nos bida kompleto ta na abo, Señor, oh Dios di gloria, aleluya. Bendishoná, bendishoná nos kada un kada, oh Dios, den mente aki den nòmber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria, aleluya. Danki, oh Dios. Danki, oh Dios, ta bo papia. Danki, oh Dios, tur kos ta di abo, Señor, oh Dios. Nada, nada di nos mes. Tur kos ta di abo, Señor, oh Dios, ta bo palabra. Ta bo palabra ta salashon. Ta bo palabra es nos liber. Ta bo palabra, oh Dios, Tata, nos ta resa ta den salbashon di nos bida. Den nomber di Cristo Jesus, Señor, oh Dios, sigui bo ministra den nos bida. Sigui bo ministra, oh Dios, tur dia diariamente, tur dia nobo, Señor, oh Dios, Tata, pasobra abo ta Dios, Tata, ta forma tur kos. Abo ta Dios, Tata, ta mustra nos, oh Dios, kiko nos tin ku hasi pa yega den bo presencia. Kiko nos tin ku hasi, oh Dios, pa bo boluntat por sea kumplí den nos bida. Den e nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria, aleluya. Danki, Señor. Danki, Tata, oh Dios, ku ta bo, oh Dios, ta bo forma tur kos. Danki, oh Dios, Tata, nos kas ta bendishoná tambe. Pa bo palabra, oh Dios, ta prioridat den nos kas, Señor, oh Dios, kada orashon. Kada orashon ku nos ta hasi, nos ta hasi, oh Dios, pa ser tendé dor di abo. Kada palabra, oh Dios, pa ser ministrá, oh Dios, ta yega na abo. Den e den e nòmber di Cristo Hesus, oh Dios di gloria, aleluya. Bendishoná bo ta, Señor, oh Dios, den mente ki Tata. Aleluya. Laga bo poder, laga bo poder ta bibu den nos bida, Señor, oh Dios. Laga bo poder sigui kontinuá, Señor, oh Dios, i yega un kaminda man den nos por a yega den e nòmber di Cristo Hesus. Aleluya. Danki, oh Dios. Danki, oh Dios, Tata, sí, Señor, asina mes nos ta sigui. Danki, oh Dios, Tata, ku tur kos di abo, oh Dios, Tata, ta nos dia tur mainta. Tur mainta, oh Dios, nos ta risibí forsanan nobo. Tur mainta, oh Dios, manera ku ta bisa den buki Lamentashonnan 3, versíkulo 22 ku 23, Señor, oh Dios, bo grasia, bo kompashon i bo miserikòrdia ta nobo nobo. Tata, p'esei, oh Dios, nos ta bin, oh Dios, pa tur kos nobo, tur mainta di nos bida. Den nos bida, oh Dios, e palabra di bo, Dios, ku ta bibu den nos bida. E kosnan di abo, Dios, ku ta bibu den nos bida. Den e nòmber di Cristo Hesus, oh Dios di gloria. Bendishoná bo ta, Señor. Aleluya. Aleluya. Sí, Señor, oh Dios. Aleluya. Sí, Señor. Papia na nos bida, Señor, oh Dios. Sigui bo papia den nos bida, Señor, oh Dios. Tur dia di nobo, Señor. Tur dia di nobo, Tata, oh Señor, ta p'esei, oh Dios, nos ta invoká bo nòmber. Nos ta invoká bo nòmber tur meinta pa nos ser bendishoná, Señor, oh Dios, Tata. Tata, danki, oh Dios, pa tur meinta, Señor, oh Dios, bo ta un tur meinta nos ta pidi serka bo. Tata, tur meinta, oh Dios, nos Tata, danki, oh Dios, pa nos eskudo. Eskudo di fe, Señor, oh Dios, ku nos ta bisti tur meinta den e nòmber di Cristo Hesus. Aleluya. Bendishoná bo ta, Señor. Bendishoná bo ta, oh Dios di gloria. E palabra di bo ta bira bibu. E palabra di bo, Dios Tata, oh Dios Tata, oh oh Tata, ku ta ministrá, ku ta manifestá, ku ta hasi liña i kos, Señor, oh Dios, entre nos tur den e nòmber di Cristo Hesus. Aleluya. Den e nòmber di Cristo Hesus. Bendishoná bo ta, Señor. Bendishoná bo ta, oh Dios. Aleluya. Danki, Señor. Danki, Señor, oh Dios. Santo robo sia daraba santo robo sia. Tata danki, oh Dios, de mente di Señor, oh Dios. Tata un plan de vida. Tata un kos, oh Dios, ku enemigo lanta ku a lanta ku ta bin kontra e ministerio ku ta bendishoná, oh Dios, lo ser kondená den e nòmber di Cristo Hesus. Tata danki, oh Dios, e poder di abo, Dios, Tata, oh Dios, ta bendishoná den nos e mente ki den nos bida. Bendishoná bo ta, Tata, oh Dios, e poder glorioso, e poder, oh Dios, grandi, oh Dios, di abo, oh Dios, Tata, ku ta ministrá tur mainta den nos bida. Danki, Señor, oh Dios, aleluya. Danki, Señor, oh Dios, Tata, ku ta bo boluntat ta grandi, oh Dios, den nòmber di Cristo Hesus, Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Tata, bendishoná bo ta. Bendishoná bo ta, Señor, oh Dios, Tata, tur lokual ku abo kuminsá, nunka por keda na mitar, Señor, oh Dios, Tata. Danki, oh Dios, pa e stap ku bo laga nos dal aki. Nos tur por ta huntu, Señor, oh Dios, den un akuerdo, un akuerdo den bo presensia, oh Dios, pa bo palabra por sigui kontinuá, sigui kontinuá den nos bida, oh Dios, Tata, i ministrá den nos bida. Nos por komprondé, oh Dios, ku tabata Dios al problema. Ku tabata Dios lokual ku bo kuminsá den nos bida, Señor, oh Dios, nunka por kebra mitad. Tata, sigui bo duna nos forsa. Sigui bo duna nos forsa, oh Dios, pa nos por kontinuá tur mainta, tur mainta nobo nobo, oh Dios, den den, oh Dios, den e presensia, den bo presensia, oh Dios, den nòmber di Cristo Hesus. Aleluya. Gloria na Dios. Ora ba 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 santo robo seteria laba santo. Oh Dios di gloria, oh Dios, laga nos tin goso, oh Dios, den nos bida. Laga pa kada kada tentashon, kada prueba ku bini, oh Dios, tata manera bo palabra ta bisa, laga nos tin goso. Tata, danki, oh Dios, pa e goso di abo, oh Dios, tata, den nos bida. Danki, oh Dios, e palabra di abo den nos bida den Mexico. Danki, oh Dios, ku awe, oh Dios, un dia tremendo, oh Dios, e ta web un un dia, oh Dios, ku awe, oh Dios, lo guia tur kos den bo, den bo, Dios, den bo, den bo, den bo manera, manera abo ke, Señor, oh Dios di gloria. Gloria, aleluya. Bendishoná bo ta, Tata den mente ki Tata, tur honor i gloria ta bai na bo. Tur poder, o Dios, Tata, tur poder, o Dios, tur poder desigual, o Dios, tin ku bai den e nòmber di Cristo Hesus. Danki, o Dios. Danki, o Dios, bo ta sigui siña nos, Señor, o Dios, bo ta sigui siña nos. Bo ta sigui laga nos bai den dimensionnan altu. Bo ta sigui, o Dios, Tata, ku e poder di abo, Señor, o Dios, ta fuerte. Bo ta sigui, o Dios, Tata, ta siña nos ku nos mester ta disponibel, o Dios, pa bo palabra por sigui, o Dios, sigui, o Dios, ministrá den nos bida, den nos kas, den bida di nos yunan. Danki, o Dios, pa kada un kas ku a habri nan a sta disponibelmente aki. O Tata, o Dios, pa asina mes liber e palabra di bo Dios por yega meinta den nan kas i den nan bida den nomber di Cristo Jesus. Bendishoná bo ta, Señor. Bendishoná bo ta, Señor, o Dios, tur meinta sinti, o Dios, aleluya. Danki pa e dimenshon nobo ku nos a kuminsá den dje aki, o Dios. Danki pa e portanan tur ku bo ta habri. Danki, o Dios, ta awo lontá ku ta boluntat di duende, aleluya. Gloria na Dios, si Señor. Eri alaba santo robo sot, aleluya. Tu palabra, oh Dios, a un palabra pa rumano, un palabra tremendo. Palabra ku Dios mes ta papia, amén. Aleluya. I ta bai den dje atrobe e palabra, pasobra ainda nuende no a komprondé no a comprende locual cu Dios a cuminsa cune pa e principio, cu El a bisa cu nos ta su imagen y semehansa. Cu El a bisa cu nos ta su imagen y semehansa, e ta bisa, laga nos resa den buki Génesis tan uno, amen? Ban cu e Génesis uno cu ami. Génesis uno, versículo un, Génesis uno, anto nos ta resa na versículo, aleluya. Génesis uno, nos ta resa, tende bon, no? Tende ki Dios a haci. Génesis uno, versículo diesshete. Dios a pone nan na e firmamento di shelu i pa duna lus riba tera. Ora bon, Dios a duna e lus riba tera. E lus riba tera ta pa nos por mira. E lus riba tera ta pa ta limpi. E lus riba tera ta pa sende den e skuridat. E lus riba tera ta proklamashon ku lokual ku nos mester ta ku ta e lus. Kada un ser ku ta kana den skuridat tin ku mira e diferensia. Ano diesocho ta bisa pa goberná dia i anochi i pa separá lus for di skuridat. Gloria na Dios. I pa separá lus for di skuridat. Manan, nos ta e lus. Nos ta separá for di e skuridat. Nos ta e hende di lus. Nos ta separá for di e hende di skuridat. Aleluya. No kere ku ta pafó so tin skuridat, pero skuridat por bini den bo kas tambe, buska modo di paga bo lus. Pasobra e energia ku skuridat ta bini kuné, bo permitié den bo kas, bo permitié bin komendá den bo kas, bo permitié bin duna òrdu den bo kas, bo permitié bin trese desunion den bo kas. Aleluya! Gloria na Dios! I ora bo kas tin lus den dje, tene kuenta kada hende ku ta. Den skuridat. Mester komprondé e òrdu, e lus ku tin den bo kas. Si no e ta trese bo kas den desunion, anto despues ta bira fo'i òrdu. Dios no ta amor so. Dios ta wòrdu ki den un momento di bo ta òrdu den su kas, anto ta kuminsá fai den bo bida. Amen. Fai den bo bida, bo tin ku evaluá bo bida. Evaluá bo bida. Kon bo ta kana? Riba kiko bo mente ta pensa henter ora? Riba kiko bo ta papia henter ora tur dia? E Jehová Shalom, promé ku bo menshon'é den bida di un otro, bo tin ku menshon'é den bo bida promé. Pa abo tin bo pas den bo mente. Pa nada nada di pasado no ta keda bin den bo mente, bin den bo mente ke ta bai bo ta haña flashback, bo tin ku rabia, bo tin ku zundra, bo tin ku papia yen kos over di lokualnan ku bo a pasa den dje, anto ke tu bai bo ta trese nan den bo kas. Amen. Kas ta un kas di Dios, bo ta hasi orashon, bo ta alabá Dios. Anto bo ta hasi tur kos di Dios den dje, anto bo tin ku komprendé bo mester ta determiná na skuridat ku bo bin buska moda di trese desunion den bo kas. Amen. Den cas di Dios, Jesus ta cabes. Jesus ta cabes, ante el a buta esunnan su sacerdotenan, su apostelnan, pa por ministra e berdad i e orde di e evangelio. Amen. Palabra di Dios ta bisa ki nan pa goberná dia i anochi i pa separá lus for di skuridat. Dios a mira ku esaki tabata bon, e tabata atardi, tabata mainta, e di kuater dia. Amen. Gloria na Dios. Aleluya. Es tempu ta bai bini. Gloria na Dios. Wala bo rato. Ta fix un bes. Aleluya. Konta ku e stem. Ruman ta e stem bon awor aki, laga mi sa. E stem ta bai bin komportá. Aleluya. E stem ta bon awor? Bon, gloria na Dios. Sí, Señor. Danki, Tata. Sí, mi rumannan. Kòrda bon, no? I tabata atardi, tabata meinta e di kuater dia. Mi ta resa na Génesis unu, anto Génesis unu, versíkulo 20. E ora Dios a bisa, Laga e awanan abundá ku kantidat di ser bibu, i laga paranan Pone riba tera i firmamentu i habri e shelunan. I Dios a krea e monster grandi di laman i tur e sernan bibu ku ta move, di kualnan ta e awanan tabata abundá, segun nan sorto, i tur para ku a hala segun su sorto. I Dios a mira ku esaki tabata bon. Gloria na Dios. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Imelda Sofia, Dios bendiciona bo den mente aki. Dios a mira. Ku tur kos ta bon. Na 20 mi ta borrece e ora Dios a bisa laga e awanan i abundá na ku kantidat di ser bibu i kòrda Dios a forma ta formando tur kos. Meskos ku awe den e meinta aki Dios ta formando tur kos. Amen. Na 22 e ta bisa, Dios a bendishoná nan bisando, Sea fruktiferio i multipliká, i yena e awanan di laman i laga e paranan multipliká riba tera. I tabata atardi i tabata meinta di e sinku dia. I ora Dios a bisa, Laga e tera produsí sernan bibu segun nan sorto. Ke men di Dios a forma tur kos limpi limpi. Esei ta promé ku piká a bini, rumannan. Bo kas limpi limpi, bo bida limpi limpi, di kaminda ku bo a bin, lokual ku bo a forma awor aki ta pa di bai gloria pa gloria, limpi limpi. Amen. Laga nos komprendé awor, no? E ora Dios a bisa, Laga nos traha hende na 26. Laga nos traha, el bisa mi dice, e ora laga Dios a bisa, laga nos traha hende segun nos imagen, konforme nos semehansa. I laga nos goberná riba piskánan, riba lamannan, riba tur paranan di shelu i riba tur bestianan kriá riba henter e tera, riba tur bestianan ku ta lasta riba tera. 27 ta bisa, Caramba, 26 bisa, pa nos goberná riba tur lokualnan ku ta riba tera ku den laman ku tur kaminda. Ke men di manera Dios, Dios a traha nos manera E. Kiko ku nos bisa ta kosodé. Nos por komuniká ku para e tur kos manera E. Amen. Piká un bin ainda, manera asina Dios a traha nos. Te ainda nos ta bringa pa ta asina. Pero na prinsipio Dios a traha nos pa ta asina. Anto ta nos mes ta keda buta e pie di tropieso na nos dilanti. Nos mes ta keda forma trese skuridat den kas di Dios. Nos mes ta keda trese boluntatnan ku no ta akuerdo. Trese desunion den e kurpa, e kurpa di Kristu. Kita hende su trankilidat, kita hende su pas. Bo kas mester ta kas di Dios. Bo kas, bon disidí, bon ke bo ta òrdu den kas di otro hende. Bon ke papia den bida di otro hende su yunan. Bon ke papia den bida di otro su matrimonionan. Bon ke kuri enkurashá hende tur hende ku bo sali. Anto bo ta lubidá bo mes? Anto bo ta papia over sende lus na kaya laga kas sukú? Bo no tin pas? Bo mente ta trese kosnan di problema den kada situashon unda ku bo yega? Kada amistad ku bo tin ta pa un temporada. Aki ta Dios nos ta sirbi. Ta eterno tur kos ta. Ministerio un ta pa un ratu so, ministerio ta eterno. Pasobra ta bisa den buki Galatnan, den buki, den buki di e palabra di Dios ta ser papiá den buki di Santiago na un di Bendishoná ta esun ku para firme den kada prueba. Prueba di Dios ta bini o den e serkania di bo. Prueba no ta bin for di un hende di mundu. Dios ta purba bo den momen sendenan. Wak kon leu bo ta pa bo risibí e korona di bida. E korona di bida ta e bida eterno. E bida eterno pa ora bo ta skohí. Palabra di Dios ku tin ku ser ministrá di bo mester ta bèrdat for den bo mes bida. Bo mester un kara. Mester hari ku hende ma a kaminda otro un banda ta otro un kos. Nee! Bo mester ta hende ki. Amen. Pasobra Dios a forma bo komo su imágen i semehansa. Dios a forma bo pa bo tin òrdu, bo tin un voorbeeld. Amo pasa den kos masha masha kruel mes. Masha kruel mes. Pero e kos den mi si a dera nan kompleto. Kompleto mi a dera nan. Mi ta papia over nan. Mi rumannan por bel mi papia over nada ku mi. Di respet ku nan tin ke mi ta, kiko mi a hasi, ken mi a, ki mi a pasa i kon mi a kambia. Hende ki mi ta hende nobo nobo di Dios. Sinta rustig, mi por hasi mas hopi kos mes, pero mi ta rustig. Wak pa bo ta mi ta rustig. Wak pa bo ta manera Dios a forma bo komo su imagen di semehansa. Gloria na Dios. Anto Dios a bendishoná nan. Na 28 bisa, 27 bisa, Dios a krea hende segun su imagen, segun su imagen di Dios, el a krea hende. Dios a parti, no? Tene ki Dios a parti e dia den dos. Skuridat ku lus. Skuridat mardugá no por bin den dia. Di dia sí por bai e klaridat, sí por bai den sukuridat. Amen. Rumannan, tur lokualnan ku ami ta papia no, kòrda bon. Mi no ta bula ku ali manteka. Mi mester papia mi testimonio. Mi mester konta kima pasa dje. Mi mester konta nada. Pero e palabranan ku mi ta papia, mi ta para sentra i nan pasobra. Niun hende no por bel ami, anto e bin konta mi nada i te mi tin problema. Hopi aña pasá te mi mente ku mi tin un keda bin riba nan ke Dubai. Pasobra mi no, pasobra e liberashon kompleto. Mi no tin ku bai niun terapia di nada. Amen. Anto mi tin gana di nada tampoko. Nada mi tin gana di dje. Mi ta kontentu ku manera mi ta i lokualnan ku mi tin. Esei Dios a forma mi p'e. Amen. Mi ta liberá kompletu. Pasobra mi sa ku mi kas ta tereno di Dios. Mi sa. Mi kas mi tin òrdu. Amen. Mi ta pa mi mes pa nuende. Anto esei mi ke pa bosan tambe hasi, ruman. Den bosan kas, wak pa bosan tin òrdu. No laga di un hende bin hasi manera nan kier den bosan kas. Amen. Pa bo ta pastor di bo kas. No hende ku ta papia hopi, un hende ku tin hechos anto aktonan. Amen. Pasobra e palabra di Dios e ta keda bibu. Mi ta keda presentá mi mes. Amen. Mi no tin gana di nada. Dios mes sa den mi den mi kurason ki mi tin gana di dje, anto e ta sòri p'e. Amen. Mi mes no ta forma bataya pa mi, anto niun hende no por bin forma bataya den mi kas, ku den mi bida, anto ku den bida di mi matrimonio, nada nada, pasobra mi ta keda e hende aki. Mi ta keda e hende ku Dios a forma. Anto mi ta brua skuridat ku lus. Amen. Bo por ta ken ku bo ke, pero mi yunan sa esei. Amen. Mi ta liber pa komportá tur kos, pero mi ta brua skuridat ku lus i pasobra el a parti, el a parti e anochi ke meinta. Amen. Gloria na Dios. I e palabra di Dios ta Dios ta sòru p'e pa mi siña mi esaki mi papia asina aki. Amen. Anto Dios a kria nos komo su imagen di semehansa fe dje tempu ei. Despues a bin hopi aña. Nan a keda anto te ainda nan ta asina. Pasobra mi ta wor aki, ora bo ta hopi hende sirbi Dios, pero nan no a tende i nan no a komprondé. Nan a kere Dios ta amor so, haleluya, asi sklama so. Nei. Dios un papia asina. Dios a buta òrdu, anto òrdu ta òrdu, no? Den amor. Amen. Pero un kos, mi rumannan tur, semper e mundu a keda asina. Te Dios mes a pensa e plan e ta tin pensá di prinsipio, e mes a pensa di bin biba komo hende meimei di nos. Amen. El a bin biba hende meimei di nos, karni i sanger, esei pa wòrdu klabá na e krus. Maske te momento ei, e su kreashon por komprondé. Ainda nan komprendé. Ainda nan mes ta forma pie di tropieso den tur kos. Ainda bon komprendé bo mes bida. Ainda bon ripará ku tin kos ta molostiá bo. Ainda bon komprendé bo mente. Pas i trankilidat wak pa bo tene. Ku bo ta pastor di kas, sinta bo opservá so anto meditá riba Dios. Studia bo kas bon, anto bo ta bin komprondé. Bo ta bin komprondé masha hopi kos mes. Pero no entregá den nada. Para firme ta determiná riba kada akto di bo. Ta determiná riba kada kos di abo. Amen. Pero poko poko e bèrdat di e hende ku bo ta, ta bin sali na kla. Amen. Ta determiná. Hala mara Stijf stijf, anto wak so. Amen. Anto asina e konta ke ta kana bai kaba. E ta bira puru puru, limpi. Lokual ku bo mes no por kambia, di sinti mi sinta mira kon tur kos ta bai kaba. Sinta mira kon tur kos ta kaba. Dios ta purifiká su tereno. Anto e purifikashon ta den spiritu i bèrdat. E lus, bo a tene bo lus sendé. Amen. Bo a tene bo lus sendé. Permití Dios hasi bo mas ketu pa bo orienta mas skèrpi. Amen. Pasobra e kaminda no ta fásil. Amen. E kaminda no ta fásil. Pero ora bo tin sabiduria di hopi aña, di hopi kos, ta yega un momento ku bo ta sinta mira so. Anto tende. Pero e lus den bo kas, wak pa abo ta e lus den bo kas. Wak pa nuendun ta bel bo, nuendun ta bini, nada nada serka bo. Kada komunikashon ku bo tin wak pa ta komunikashon di lus. Anteori, bo ta kana den prosperidat. Pasobra prosperidat di Dios spiritual, prosperidat spiritual bo no ta mir'el. Pero bo si sa, tanki bo ta keda yama Dios pasobra ta Dios ta forma tur kos. Anto ora e kaminda ta robes, kaminda robes bo ta kana, anto Dios lo bai mustra bo, Dios ta bai siña bo di keda ketu anto mira. Kon un barku ta bai den direkshon di sink. E último hende ku tin ku keda riba e boto ta e kapitan. Amen. E kapitan ta keda riba e boto, tur hende ta sink. Amen. Gloria na Dios. Nada nada di mundu no por la mi no tin gana di nada. Amen. Dios mes sorry pa tur kos. Te kaminda mi ta aki, meskos ku Dios ta sorry pa ami, mi rumannan tur, asina Dios ta sorry pa bosan tambe. Amen. Tene bo kas limpi. Tene bo kas ku e palabra di Dios. Pasobra Dios a bini den e último tempunan aki pasobra e tabata un plan di prinsipio kaba, pasobra el a traha nos komo su imágen di semehansa. Amèn. Fecha tempu ei. E mundu a bira asina di te awor aki el a bini komo hende. Esaki esaki ta e último chèns. Rumannan sa kuantu hende ta resa hopi Beibel, hasi hopi orashon, pero ainda nan no komprendé esaki, ainda nan ta dumei den kosnan ku no ta di Dios, ainda nan ta di akuerdo ku hendenan di mundu. Anto nan ke tresé. Ney, bo no por trese niun hende. Dios ta trese hende. Dios ta deal ku hende, pasobra hende ta kreashon di Dios. Bon pa trese ñu hende kombertí, bon pa trese ñu hende. Ni maske bo hasi orashon djawe te otro mañan, bo por hasi orashon te aki binti aña, pero e binti un aña Dios ta bisa okey. Ta Dios ta disidí, un ta hende ta disidí. Amen. Bon pa trese ñu hende, bon pa trese ñun famia na Cristo, ñu hende na Cristo. Dios ta disidí. Amen. Pero ku bo ta glorifiká hendenan di mundu, anto si dan ben je goed bezig. Anto nos ta bai sinta wak kiko ta sosodé. No, e kos ta yegando na final na un sistema ku bo komprendé. Sinta mira, laga laga tur kos den mai Dios, sinta mira so. Amen. Gloria na Dios. Tremendo Dios ta, ruman. Dios ta tremendo. Amen. Gloria na Dios. Ami ta mira tur hendenan ku ta subi, ta un par hende so mi ta mira, pero mi ta kontento ku rumannan tur ta sostené nan tur otro pasobra e palabra di Dios ta tremendo, rumannan. Bo tin ku pasa den kos ku ora bo no tin ku kore un kareda, bo tin ku kore un kareda ku hopi opstákulo. Anto pero den obstáculonan bo mester tin goso, pasobra mundu por gana lus. Ay, ey, mundu no por gana lus. Keda pará den bo lus. Keda ku bo lus sendé. Mundu por gana lus, mundu tin ku hala kita leu. One, ku bo ke dumei den e manera ku lus ta dumei, hala kita leu. Bo por ta ken ku bo ke. Amen. Asina mes. Amen. Di no laga niun hende bini den bo teritorio. Bo teritorio bo tene marká ku bo orashonnan, ku bo koi Diosnan. No laga nada nada bin den bo mente, ku bo tin kos den bo mente di pasado ku ta molostia bo. Ke tu bai bo ta papia, ke tu bai buska un manera pasobra e ta okupá. Kaminda Dios mester ta den bo mente. E ta trese desunion den abo ku bo ser kerinan. Komprendé, rumannan. E no ta fásil, pero asina Beibel mes ta siña nos i revelá na nos. Amèn. Gloria na Dios. Amèn. Ami kurason ta na Dios. Kompleto. Despues na bin e aliansa ku mi tin ku Dios. Pasobra e aliansa ta lus. E aliansa di lus, esei ta bin despues di Dios den mi bida, ku ta ami ku mi kasá. Mi kas. Hopi òrdu. Amen. Anto e òrdu mi ta keda para riba dje. Wak pa bo tambe. Den bo kas bo tin òrdu. No laga niun hende bin hasi manera nan ke den bo kas. Pasobra e ta forma desunion entre hendenan, abo ku hendenan ku den bo kas. Ok? Para riba bo desishon ku bo tuma. Pasobra abo Dios a forma bo, anto dor di abo e ke pa e òrdu ser ministrá, ser manifestá. Ta ñu no por kere aserka den kas di Dios ta fo'i òrdu. Amen. Gloria na Dios. Tata, danki, o Dios. Danki, Tata, o Dios, pa nos ruman Magali Miguel. Ey, ban resa, o, eh, nos ta bin, nos ta kuminsá ku ban resa pa Harold Molina. Tata, danki, o Dios, pa den mainta aki pa nos ruman Harold Molina. Bendishoná bo ta Harold Molina den mainta aki, Tata, o Dios, ku Harold Molina sa ku tabata prioridat O Dios, den su bida. Harold Molina sa, o Dios, ku tabata e Palabra, o Dios, ka trese salbashon den su bida. Tata Harold Molina sa, o Dios, ta serka bo, tin ku bini, o Dios, pa engrandesé bo nòmber na bo tur honor i gloria. Den e nòmber di Kristu Hesus, Señor, o Dios di gloria, bendishoná bo ta, Tata, den meinta ki, Tata, o Dios, Tata, ku tabata e Dios Todopoderoso, ku tabata e Dios ka kria shelu i tera. Den e nòmber di Kristu Hesus, Señor, o Dios di Gloria dada danki o Dios pa Harold e mainta aki. Harold mi huntu ku nos, huntu ku su ruman di un akuerdo. Laga nos tur grita na Dios, Tata danki pa bida di Harold Molina. Tata danki o Dios pa Harold Molina, su kas, su matrimonio, su bida o Dios, su kasá, su yunan o Dios, Tata, su su ministerio o Dios, e dia djawe kompleto, Tata bendishoná Harold Molina ta den mainta aki, Tata. E palabra di bo ka kria su bida. E palabra ka yega un kaminda, o Dios, kaminda manera nun por yega, o Dios, Tata Harold Molina, hunto ku nos den bo presensia, dilanti bo trono, o Dios, pa bo palabra bira bibu, pa algu nobo sosode den e nòmber di Cristo Jesus, Señor, o Dios di gloria. Bendishoná bo ta, Harold, den mente ki Tata e palabra di bo ka bira bibu, algu nobo ka sosode, Harold Molina, den mente ki e komunion ku Dios ku bo tin ta intimo, Tata, o Dios, ministrá den bida di Harold, ministrá den bida di su kasá, su bida matrimonial, Señor, o Dios, sabiduria, konosementu, profundidat di bo palabra, e ministerio, o Dios, den nòmber di Cristo Hesus, Tata, ministrá den bida di Harold, o Dios, pa e palabra di bo pa yega un kaminda manda nun por yega, kambia tur kos, Señor, o Dios, e atmósfera kaminda bo ta awor ki Harold, o Dios, a kambia kompletu, den e nòmber di Cristo Hesus, Señor, o Dios di gloria. Bendishoná bo ta, Señor, o Dios, ta de palabra di bo, e palabra di bo ka bira bibu, algu nobo ka sosodé, o Dios di gloria, den bo nomber di Cristo Jesus. Harold Molina abri bo kas ku bo ku bo yunan bo matrimonio ta kubrí pa di e presioso sanger. Bo ta den e sombra di e Todopoderoso, bo protekshon ta bin bou di e hala. Yeshua Mashiach ta prioridat den bo bida. Keda bo minister, keda bo keda bo risibí e palabra si bo mes disponibel. E shelu ta bria ròl papia na Dios pa Dios tende bo stèm den mente aki. Den e nòmber di Cristo Hesus bo ta bendishoná. Tata nos ta bin ku Magali Miguel den mente aki, o Dios di gloria. Bendishoná ta Magali Miguel de mente ki Tata tambe ka bini huntu ku nos Tata pa engrandesé bo nòmber. Na bo tur honor i gloria, Dios di poder, Dios di tur kos, pasobra Tata ta bo. Magali Miguel a komprendé kon importante ta pa kuminsá dia ku bo. A Tata pa kuminsá dia ku bo, Dios pa kada un kaminda bendishoná, Señor Dios, pa yega un kaminda, kaminda Dios ke pa bo ta, Señor o Dios. Tata danki, danki o Dios ku aba ka bira prioridat den bida di Magali. Danki, o Dios, ku e palabra ka toke, o Dios, fe e dia prome, o Dios, kela ke ta bin tur dia. Bendishoná e ta den mente ki Tata ke lebina bo tur honor i gloria pa ser kerí su kas, su yu, o Dios, Tata. E palabra di bo ka lanta, o Dios, Tata, bira prioridat den su bida. Tata, huntu ku nos den mente ki den un akuerdo, rumannan, laga nos tur yama Dios danki pa bida Magali. Danki Tata pa bida Magali Miguel de mente ki Tata danki oh Dios pa Magali su bida su yu bida di su ser keri Tata e sanger di Cristo ka ser derama ka bin den direkshon di Magali ku Magali a risibi oh Dios lokual nan ku tin ku danki pa su kas danki pa su trabou danki pa éxito i prosperidat danki pa guia di bo Spiritu Santu den mente aki Bendiciona Magali Miguel ta den mente ki ta te palabra di bo Dios ka ser ministra ka bira bibu den su bida algu nobo ka sosode tata tanki o Dios pa e comunicacion intimo ku bo ke tin tur mente tata e palabra di bo Dios ta bira bibu algu nobo sosode tata ministra ministra den mente ki di bida Magali tata laga e palabra di bo Dios ta prioridad den bida Magali laga Magali kana o Dios riba piedra so den e nomber di Cristo Jesus Magali mente ki o Dios di gloria bendiciona Magali de mente ki ta de palabra di bo ka ser continua ka ser revela den su bida den e nomber di Cristo Jesus o Dios di gloria Tata ta bo ta Dios di poder ta bo ta Dios Tata den nomber di Cristo Jesus. Sigui bo ministrá, Señor, o Dios. Laga bo palabra ta bibu, Señor, o Dios, den e nòmber di Cristo Hesus. E palabra di bo kontinuá. Algu nobo sosodé. Bendishoná bo ta, Señor, o Dios, den mi inti ki Tata, o Dios, ta bo palabra. Un ta palabra di ñuende. Den e nòmber di Cristo Hesus, Señor, o Dios, Magali Miguel, bo ta bendishoná. Bo ser kerí tur ta bendishoná. Bo kas ta kubrí bou di e sanger presioso. Den bo trabou lo bo tin éksito i prosperidat. Dios a bai bo dilanti. Kada pashènt ku bo dil kuné, Magali, o Dios, papia algu di Dios ku nan. Kada un bia ku bo papia hopi di Dios, Dios su promesanan ta bira mas grandi den bo bida. Bo ta bendishoná, Magali, e nòmber di Cristo Hesus. O Dios di gloria, nos ta bin ku nos ruman Reina Petrochi. Haleluya! Reina, bendishoná bo ta den mente aki. Gloria na Dios. Tata, danki, o Dios, pa mama Reina den mente aki. Tata Dios, 24 di juli 2025, djaweps, mama Reina Petrochi huntu ku nos, Tata, guiá dor di bo Spiritu Santu. E palabra di Dios, Tata, ku ta ser ministrá dor di ministerio, mi ta bendishoná, o Dios, ta Fuego, manera e kandela ki ta sta ta guia Reina Petrocho huntu ku nos, huntu ku tur su ruman di un akuerdo ta ta bo boluntat algu nobo di bo den su bida, den e nòmber di Cristo Hesus, den mainta ki ta ta Reina Petrocho huntu ku nos, Señor o Dios, pa bina bo tur honor i gloria, pa grita na bo, Dios, pa su yunan, pa su nietunan, o Dios, famia de Freitas, famia Petrocho, Dios, tur ser kerido, tur ku ta rònt di dje, o Dios, laga nos tur den un akuerdo yama Dios. Danki Tata pa bidi Reina. Tata danki o Dios pa bidi Reina Petroche Señor o Dios famia da Freitas e Dios tur ku ta rond dje Señor o Dios. Danki Tata o Dios Tata o Dios pa su yu nietunan su yunan o Dios nan nogoshinan nan trabou o Dios tur lokual di nan o Dios éxito i prosperidad den nan bida. Danki pa e Spiritu Santu den mainta ki den kas di Reino o Dios bo boluntat kontinua o Dios manera bo ke. Bendishoná Reina Petroche ta den mente kita te palabra di boka ser ministrá, oh Dios, un manera supernatural, oh Dios. Nada un por keda meskos, Reina Petroche huntu ku nos dilanti bo trono, nos tur huntu, Tata, den un akuerdo, Tata, bendishoná Reina Petroche. Dun'é mas sabiduria i konosementu. Danki, oh Dios, Tata, pa oh Dios, pasobra su evangelio ta kompletu. Reina Petroche, bo adorashon ta kompletu. Bo alabansa ta kompletu, e grasia di Dios ta den bo bida, su miserikòrdia ku su kompashon ta tur mainta den bo bida, bo bo sembramentu, bo ofrenda ta bendishoná. Gloria na Dios Tata, e palabra di bo ka bira bibu den bida di Reina Petrocho, Dios ta bendishoná, aleluya. Gloria na Dios Tata, sigui bo ministrá den bida di Reina, den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Reina Petrocho, Ave, Awe, o Dios, e famia de Freitas ta bendishoná, bo yunan ta bendishoná, bo kas ta bendishoná, bo ser keriente ta bendishoná, bo bida kompleto ta bendishoná djaweps aki, djaweps aki ta un djaweps glorioso, Reina, aleluya, bo t'ei, sí Señor, Tata, danki, o Dios, Famia Petrochi na Aruba completo cu ta Freitas ta bendiciona. Oh Dios di gloria den mainta kita oh Dios di gloria se bo danki oh Dios pa nos ruman Carlin Torres. Aleluya Carlin bo tey? Danki tata pa den mainta Carlin mi ta mira bo bo tey? Aleluya tata danki oh Dios pa Carlin Torres den mainta ki Señor. Bendiciona ta Carlin den mente cu mi ta mira tur e rumannan Carlin bo so mi ta mira bo ta eysi Haleluya tata danki o Dios pa Carlin Torres su bida den mente aki Bendiciona ta Carlin Torres den mente aki tata o Dios su Carlin ta hunto cu nos tata spiritualmente ta ey ta nos ruman tur tur mente ta ey tata algo a sosode ken por subi riba e YouTube ainda pero den nomber di Cristo Jesus tata Carlin Torres mi sa cu bo ta ey Tata, bendiciona Carlin Torres ta den mainta ki Tata, oh Dios di gloria, guia dor di bo Spiritu Santu, guia dor di bo Spiritu Santu, oh Dios, tendendo bo stem, Señor, oh Dios, Tata, i sa cu ta bo ta prioridad su bida, i sa, oh Dios, cu ta bo ta e fuente di berdad, i sa, oh Dios, hunto cu su rumannan ministerio mi ta bendiciona, den un acuerdo, oh Dios, algo nobo lo sosode, den e nomber di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria. Den e mainta ki Carlin Torres hunto cu nos tata ricibiendo cosnan nobo tata gritando na bo na bo tur honor y gloria pa su yunan, su nietonan, su ser keri, su cas, tur cu ta rond di dje den e nomber di Yeshua. Bendiciona Carlin ta den e mainta ki, oh Dios. Tata. Tata, danki, oh Dios, bo palabra ku a bira bibu, pa algu nobo ku a sosodé den e nòmber di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria. E palabra di bo ku a bira bibu den e nòmber di Cristo Hesus. E palabra di bo ku a menshoná, oh Dios, den e nòmber di Cristo Hesus. Carlin Torres huntu ku nos, mi ruman, laga nos tur grita na Dios. Danki pa bini Carlin Torres, paso e t'ei. El a laga mi sa ke t'ei, te ta algu tin ku e no a subi huntu ku nos riba YouTube ainda, parse mi ku ta riba telbishon e ta wak. Anto ora riba telbishon bo mes tin bo toetsenbord òf bo tin bo telbishon pero ku bo Bo tin bo televishon ta wak e, pero bo tene abrí tambe riba bo telefòn ora bo por komuniká. Amèn. Gloria na Dios. Pero Carlin Torres, no laga nos tur grita yama Dios, Danki Tata pa e bida di Carlin. Danki Tata pa su yunan, su nietunan, su ser kerinan. Danki, o Dios di gloria, bo boluntat den su bida. Danki, o Dios, ku no ta nada di hende, ta kosnan, o Dios, Tata, ku ta nada di hende. Ta karni ku sanger no por yega entre e komunikashon ku Carlin Torres tin ku abo, pero bendishoná e ta, o Dios, den meinta ki, o Dios, e palabra di bo ka yega kaminda man den un por yega, o Dios, dale un toke speshal, un toke profundo, Señor, o Dios Tata, bendishoná su dia ta, bendishoná su yunan ta, bendishoná su nietonan ta, su kas, o Dios, ta kubrí bai bo sanger, e Jehová Shalom ta den su kas, e pas ta den su kas, den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Bendishoná Carlinta de meinta kita to Dios e palabra di bo ka bira bibu. Algu nobo ka sosodé den e nòmber di Yeshua Mashiach, Dios di gloria, e palabra di bo ka yega ka bira bibu, Dios di gloria, bendishoná bo ta. Danki Tata, o Dios. Danki Tata, o Dios, tur kos ta di abo. Danki, o Dios, ta bo palabra bira bibu. Danki, o Dios, e komunikashon spiritual ku bo tin, o Dios, ta tremendo. Bendishoná, o Dios di gloria, e palabra di bo, e palabra di bo, Dios, tur kos, o Dios, ta di abo, a ta prioridat den su bida, den mente aki, Señor, o Dios, ministrá mas sabiduria den bida di Carlin, ministrá mas konosementu, o Dios, su karni ta un tiki bibu ainda, morto, morto na su karni, klabá na krus, den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria, bendishoná bo ta, Carlin, no sa ku bo t'ei, rumannan, bo ta bendishoná, Carlin. Bo kas ta kubri bo dje presioso sanger di Yeshua Mashiach, aleluya. Aleluya, nos ta bin ku Imelda Sofia. Gloria na Dios, Tata, danki, oh Dios. Danki, Tata, pa nos ruman Imelda Sofia den mente ki tambe hunto ku nos, Señor, oh Dios, Tata, e 24 di juli 2025 djaweps Imelda Sofia sa, oh Dios, tabata prioridad su bida. Imelda Sofia komprendé, oh Dios, tabata Dios Todopoderoso. Imelda Sofia sa di Amsterdam, oh Dios, Spiritu di abo, Dios, ka kuminsá ministrá, oh Dios, den un akuerdo den su kas, algu nobo a sosodé. Bendishoná Imelda Sofia ta den mainta, kita te palabra di bo kabida bibu, algu nobo ka sosodé, oh Dios, ku ta di bo, ku no ta nada di hende, den nòmber di Cristo Hesus, oh Dios di gloria. Imelda Sofia bini abo tur honor i gloria pa su kas, su yunan, su nietonan, oh Dios, huntu ku nos den un akuerdo, mi ruman, laga nos gradisí Dios, danki. P'e p'e di Imelda Sofia. Bendishoná bo ta Imelda den mente kita to Dios e palabra di Dios ka yega un kaminda man den nun por yega den nomber di Cristo Hesus danki pa bida Imelda danki pa bida Imelda su yunan danki pa bida Imelda su ser kerinan su nietonan oh Dios su kas di Amsterdam e boluntat di abo den e dia djawe kompleto den su bida danki oh Dios e palabra di bo ka bira bibu algu nobo ka sosode den e nomber di Cristo Hesus oh Dios di gloria. E boluntat ta di abo, e palabra ta di abo, den nomber di Cristo Jesus, aleluya. Bendiciona bo ta, Señor. Tata, e palabra di bo ta tremendo, den nomber di Cristo Jesus, sigui bo ministra, sigui bo ministra e palabra di Dios, oh Dios, pe berdad, berdad ta liber, pa bo luz ta sende den bo cas, pa bo palabra ta den bo cas, pa bo berdad ta den bo kas, pa bo tin un kara den bo kas, den e nomber di Cristo Jesus, Señor, oh Dios, e palabra di Dios ta tremendo, sigui bo ministra, oh Dios, den nos kada un su bida, sigui bo ministra, oh Dios, den e palabra, e palabra di bo ku tin ku biba bibu den kas di Imelda, Imelda, kubri bo dje sanger, e e sabiduria, e konosementunan di Dios den mente ki ta tremendo den bo bida, algu nobo ta bai sosodé, Imelda. Keda bo para firme huntu ku nos den e presensia di Dios. Bendishoná nos tur ta Imelda Sofia, bo tambe t'ei, nos sa unda bo ta, bo t'ei Imelda? Imelda bo t'ei, pasobra mi a mira bo oe, aleluya, grasia na Dios. Grasia na Dios pa tur e rumannan ku t'ei. Grasia na Dios pa esunnan t'ei. Mimi, mi no a mira bo. Mirna Brown, unda bo a keda awe? Den nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria. Ministra, oh Dios. Ruman tur a komprendé, nos tin, nos a kuminsá bin bèk, bin awor riba e YouTube. Haleluya! Pasobra e Palabra di Dios ta kibra tur yugo. E Palabra di Dios, ruman Randolph, e Palabra di Dios ta kibra tur yugo. Un postroba nuen di bini kaminda nos ta ministrá, pasobra aki ta spiritu i bèrdat. Aki tin un lus sendé den nòmber di Cristo Jesus, un kara den nòmber di Cristo Jesus. Aleluya! Bendiciona bo ta Señor oh Dios den me inta ki aleluya gloria na Dios si Señor araba santo robo sete rebe sia tara asina ki mi ta gusta asina mi ta gusta aleluya Ruth mira la cruz hunto ku nos tanki tato Dios pa Ruth mira me dani la cruz hunto ku nos den me inta ki Ruth mira me dani bo sa kaba nos ta den victoria enemigo a bini riba Facebook Buska moda sien kos, pero nos sa ku Dios a abri e porta di e dimenshon nobo ki nos mira. E dimenshon ku nos ta bai, ki dimenshon ku nada, nada no por strob'é. Pasobra e enemigu ta bin mas serka di bo, buska moda di ke para tur kos, pero e palabra di Dios ta prioridat. E palabra di Dios tin òrdu den dje. E palabra di Dios ta yega kaminda manda no por yega. Awe mi ke bisa bo, Rosmila, bendishoná bo ta den viktoria. Aleluya! Gloria na Dios Tata, danki o Dios pa Rutmiro, o Dios den mainta aki hunto ku nos, o Dios, pasobra mi sa e dimenshon aki ruman, e dimenshon aki ta nos tur a bai den dje, YouTube nos a bai den dimenshon haltu, high definition, mas limpi, gloria na Dios Tata ta babe porta ei. Hende por abié den e nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria, nos yama bo danki Tata, danki o Dios pa bida Rutmila, pa bo Spiritu Santu ka guia Rutmila medante la cruz den mainta ki Tata keda bin hunto ku nos Tata, Tata e sa o Dios e fuente di berdad, e sa o Dios ta prioridad o Dios pa lanta tur mainta, Dios Cristo ke timon tene, Dios komo bo dilanti, guia dor e Spiritu Santu. Danki Tata, oh Dios, Ruth Miller Medani, hunto ku nos den e boluntat di abo, algu nobo a sosodé den e nòmber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria. Bendishoná ta Ruth Miller Medani den mente ki Tata e palabra di bo ka bira bibu, oh Dios, ka gui'é, ka gui'é, oh Dios, ka plag'é pasa dwars dor de storm, den tur kos el a pasa, el a keda para, e nos tur a keda para, Ruth Miller tambe hunto ku nos. Gloria na Dios, ruman. Bendiciona Ruth Miller, oh Dios, que la bina otro honor y gloria. Oh Tata, pa su casa, su yunan, su nietonan, su casá Mustafa, e familia Medani, e familia La Cruz completo. Gloria na Dios, Tata. Bendiciona Ruth Miller, ta de mente ki, oh Dios. E mente ki Ruth Miller mi junto con nos, Tata, pa engrandece bo nomber. Na bo tur honor y gloria, Tata, nos tur conjuntamente de un acuerdo, que nos llama Dios, danki pa bida Ruth Miller. Danki Tata pa bida Ruth Miller, oh Dios, Ruth Miller me dani den mainta aki, oh Dios. Danki Tata Ruth Miller me dani tambe sa, oh Dios, ki bendiciona nos tur ta. Ruth Miller me dani hunto cu nos den un acuerdo, Señor, oh Dios, Tata. Danki pa su yunan, danki pa su nietonan, danki pa su casá, Pastor Mustafa di cas. Danki, oh Dios, pa bida matrimonial. Danki pa tur cos di Ruth Miller de dia djawe. Bendiciona Ruth Miller me dani ta den mainta ki ta e palabra di bo ta bira bibu i a cuminsa ministra den su bida, Señor, oh Dios, den mainta ki, oh Dios, Tata, danki pa tur locual di abo den su bida awe. Danki, oh Dios, pa e saco cu este canal cu bo ta ministra tur dje tur dia. Danki pa e gracia, ki misericordia, ki compasion ta tur mainta di nobo, manera bo ta bisa den buki Lamentacionnan 3, versiculo 22 cu 23, Ricibi locual cu Dios tin pa bo dilanti e trono di Dios. Huntu ku bo ruman di un akuerdo, e Spiritu di Dios ta manera e kandela mi tras ki den bo kas, Rutmila. Risibí lokual ku Dios tin pa bo. Tata, danki, o Dios, Rutmila bedan den mi integridat e palabra di bo. Rutmila bedan den la krus e palabra di bo. Dios ka yega biba, o Dios, Tata, ministra mas profundidat di bo palabra den su bida. E lokualnan, o Dios, tur ken konosé ainda, Tata, lag'é konosé nan. E palabra, o Dios, Tata, e evangelio, e misterionan, o Dios, di bo evangelio, Revelá nan den su bida, oh Dios di gloria, Tata, danki, Tata, e mainta aki, Rutmila Medani huntu ku nos, Tata, oh Dios, Tata, Spiritu Santu ta ei, ei, Spiritu Santu e kandela ta sende den bo kas, Rutmila, bo relashon ta intimo ku Dios, papia na Dios pa Dios tende bo papia, papia pa Dios pa Dios ministra den bo bida, papia na Dios pa Dios tende bo stèm den e nòmber di Cristo Hesus, oh Dios di gloria. Bendishoná bo ta Ruth Miller den mente ku e palabra di Dios ka bira bibu. Algu nobo ka sosodé den bo bida. E palabra di Dios ku ta bo guia spiritual den e nòmber di Cristo Hesus Ruth Miller Medani. Bendishoná bo ta, aleluya. Tata Santu, danki, o Dios, e palabra di bo Dios ta den mi mira awe, kubrí bo di sanger kompleto, e sanger di e Mesias, e sanger, o Dios, ku a ser derramá ofresé di Kalvario, e sanger ku a purifiká kaminda, e sanger, o Dios, ku ta papia den nos bida, e nòmber di Kristu Hesus, mira awe, abo ku bo yunan, ku bo ser kerinan, tur lo tin un dia bendishoná. Bo kasá lo ta bendishoná, bo pastor di kas lo ta bendishoná, o Dios, di gloria pa gloria. E dimenshon ku nos a drenta den dje ku ruman ta tremendo. Haleluya! Ta Dios ta form'é. Nos ta kanando poko poko ku komprendementu, pero pa yega na e tempu apropiá di Dios. Rutmila, nos tur huntu, aleluya, Rutmila un dia bendishoná pa bo. O Dios di gloria, nos ta bin ku nos ruman Nahaira de Castro, aleluya. Gloria na Dios, Nahaira, moro bon dia. Welcome den e dimenshon nobo ku nos a drenta aki. Haleluya. Bendiciona bo ta, oh Dios, ora Tata Santu, oh Dios, Tata Santu, danki. Bendiciona, oh Dios, Tata, na haira de caster ta, oh Dios, guiado de bo Spiritu Santu de mente ki, oh Dios, yegando, oh Dios, Tata, guiado de bo Spiritu Santu, Tata, paso ta bo ta prioridad su bida. Mi a haña komprendé, oh Dios, e fuente di bèrdat. Ministerio mi ta bendishoná den un akuerdo. E kandela ki tras, oh Dios, manera ta kayente ki den kayente kaminda mi a haña de kas ta ta tambe. Pasobra mi Spiritu Santu ta take over di tur kos kaba. Bendishoná bo ta den e mente ki na de kas di e palabra di Dios ka bira bibu den e mente ki ku a guia bo bida. Ku a guia, oh Dios, guia tur kos na aire. Bendishoná bo ta, oh Dios Tata. Na aire bini huntu ku nos, Tata, pa nan bo tur honor i gloria pa su gezin, tur ku ta rond di dje kompletu. Den e nòmber di Kristu Hesus, oh Dios, e poder di Dios den mainta aki, den bida na aire ta ta grandi anto tremendo. Ta den e nòmber di Kristu Hesus, laga nos tur rumannan den un akuerdo, den un akuerdo ban grita na Dios, Tata, danki pa e bida na aire di Caster awe. 24 di julio 2025 djaweps. Tata danki pa su bida matrimonial, danki pa Richard su kasá, danki pa su yunan, su nietunan, danki pa su mama, hopi aña mas di bida, danki pa tur e ser kerinan, tur e famia di Castro ku ta rònt, danki pa bida di Faisal ku a sigui kuné. Haleluya! Tata danki o Dios pa e boluntat di abo den su kas kompleto awe, komunikashon spiritual kompleto den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria. Bendishoná na aire de kas ta ta den meinta ki Tata, o Dios Tata, ku ta huntu ku su rumannan den un akuerdo dilanti bo trono, kaminda bo poder ta ministrá, kaminda bo poder ta manifestá den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios. Bendishoná bo ta, Tata, awor den meinta ki Tata, nada un por stroba bo, nada un por stroba bo palabra ministrá, o Dios, den bida den aire, nada un por stroba, o Dios, ku den aire sa ke ta un kanal pa tor diablo, o Dios, e evangelio, e bon notisia ta pasa, o Dios, yega Kaminda ku Dios tur dia tin ku dobla, kaminda tur lenga tin ku konfesá den e nòmber di Yeshua Mashiach, Dios di gloria. Mi aire de Castro, bo ta bendishoná. Bo tin un dia tremendo. Bo tin un dia, oh Dios, den e presensia di Dios. Bo tin un dia ta kanando, oh Dios, Tata, pa bo kas ta risibí bendishon. Bo yunan ta bendishoná. Bo nietonan ta bendishoná. Tur ku ta rònt di bo ta bendishoná den nòmber di Cristo Hesus. Neri de Castro de mente ki Tata, danki, oh Dios. Danki, oh Dios, ta bo palabra. Danki, oh Dios, oh Dios, dilanti bo trono. Éxito i prosperidat kaminda bo ta oki. Atmósfera a kambia den aira. Pasobra e komunikashon ku bo tin íntimo ku Dios. Anto nos huntu den un akuerdo. Bo sa manera e Beibel ta bisa, e Spiritu di Dios ta manera kandela kaminda bo ta i. Nehaya Ta disponibel pa Dios yega kaminda mande nun por yega. Ta disponibel pa Dios papia sigui papia den bo bida. Danki Tata o Dios pa su yunan, su nietunan, éxito i prosperidat. Danki o Dios pa bida di Richard tambe, Richard tambe, éxito i prosperidat. Bendiciona bo ta ne aire o Dios huntu ku nos. E desastre di kita tremendo. Danki Tata o Dios pa tur e desastrenan tambe. Danki pa bida di Morella. Danki pa bida di Detchi. Danki pa di Hengelo kompletu. E Spiritu di Dios ta ministra, o Dios, den nomber di Cristo Jesus. Tata, awe, awe ta bo palabra. Awe, o Dios, unda, unda, unda Mirella keda. Mirella komprende ku den riba YouTube nos ta. Danki, Tata, o Dios, pa via di Jairo, o Dios, por ta Mirella bin komprende i sa. Bendishona bo ta ne aire mainta aki ku bo kas kompletu, bo generashon kompletu. Kubrí bo e sanger, bo koreson kompleto den e sombra di Todopoderoso. Bou di e halanan e protekshon ta bin. Mil por kai na bo banda links, 10,000 na bo banda rèks, pero no sa sigur serka bo niun por yega, pasobra Hesus. di, Mi ta bai, pero mi ta manda e Konsolador bin biba den bo, pa bo tin mesun outoridat ku poder ku ta hasi tur lokual nan ku bo a sabe. Dios ke bisa bo, kos karpion ku kolebra ku bin den bo direkshon na haira, trapa riba dje. Tur plan di enemigo, tur idea a ser kondená tera seku. Anto lokual ku ta serka ku ka bin riba bo, trapa riba dje, no permitié. Den nomber di Cristo Jesus Naira, bo ta bendiciona, aleluya. Gloria na Dios, e Dios ta tremendo rumana, e sta bon, aleluya. Gloria na Dios Tata, bendiciona nos rumannan tur ta. E tin hopi hende ke subi aki, pero manera mi ta mira, hendenan nombernan ku mi konosé mi ruman, pero awor ki e dimension ku nos ta den dje aki, E a manda e verzoek pa tur e hendenan ku mi konosé, pero tur esunnan ku no a laga mira nan nunka, mi no sa ta ken nan ta, mi no a mand'é pa nan. Awor aki hopi ke drenta, pero nos ta resa pa nan tambe. Tata, abo abri e porta aki, abri e porta pa nan, abri e porta pa nan. Ministerio mi ta bendishoná, esei ta e kanal di YouTube. Bai riba dje bo ta bo tambe ta tuma parti di e grupo di un akuerdo, bo tambe ta bini ku nos, pasobra nos tin un aña pará den un dimenshon ku nos ta bai ki rumannan, nos tur a mira progreso. Esaki ta Dios hasié, hende un por hasié. Bendishoná bo ta, Neaira, un dia bendishoná pa bo, nos ruman stimá. Tene duro na Dios. Aleluya! Gloria na Dios! Den e nomber di Cristo Jesus, aleluya! Gloria na Dios! Sí, Señor, ta bo ta Dios Todopoderoso. Ta bo ta Dios Alfa y Omega. Laga nos resa pa mi kasá, Profeta Zoraida. Tata, danki, oh Dios, pa Profeta Zoraida den mainta aki. Bendishoná Profeta Zoraida ta, oh Dios, Tata ta un profeta, un mensahero di bo ku bo ta papia torti dje na bo pueblo. Bo ta papia torti dje na oskuridat, Señor, oh Dios. Tata, danki, oh Dios. Danki, Tata, oh Dios, e palabra di bo, Dios, ka gui'é den mainta aki, oh Dios. E Spiritu Santu ka gui'é, oh Dios, ka bini huntu ku nos, Señor, oh Dios. E ta ei, Profeta Zoraida ta ei, ei, rumannan, kòrda bon, e ta ei, e ta opservá, opservá tur e kontestanan ku tur e tur e mensahenan ku ser papiá, e ta tende i komprendé tur kos. Ma abel pa rumannan e ta ei, aleluya, laga nos tur bendishoné, yam'é danki, yama Dios danki pa su bida, Tata danki pa bida di Zoraida. Profeta Zoraida, Danki, oh Dios, pa bida pa nos yunan, nos nietonan. Danki, Tata, e palabra di bo ku ser ministrá den. Danki pa e dia djawe, tu dia bendishoná. Danki pa e pas i shalom den su kurason. Danki, oh Dios, pa komprendimento di kosnan spiritual. Danki, oh Dios, ke ta ke ta un profeta dje kas aki. Danki, oh Dios, e ta komo mensahero dje kas aki. Bendishoná Profeta Zoraida ta den mainta aki, oh Dios, Tata. Bo palabra ka ser papiá i ser ministrá. Pipo, Dios, den nomber di Cristo Jesus, Tata laga su raya ta liber, liber completo di su cor, laga su mente ta di focus riba bo, Dios di gloria. Bendiciona Profeta Zoraida ta den mainta ki Tata, oh Dios, Tata Santo, es mas santidad. Danki Tata pa santidad den su bida. Danki, oh Dios, pa e amor y e gracia den su bida. Danki, oh Dios, pa e hende cu Tata ba form'é. Den e nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria. Bendiciona bo ta, Señor. Aleluya! Den su kamindanan, sabiduria i konosementu, profundidat di bo palabra, komprendementu kompleto di bo di bo di bo bon notisia, den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria. Bendishoná Profeta Zoraida ta den e dia djawe, su yunan, su ser kerinan, su kas, su matrimonio, ami komo pastor, nos tur komo unu, bendishoná pasobra nos tur a den un dimenshon. Den e dimenshon ku nos ta drentando ki ruman tin yen bataya, yen prueba ta bin tur ta di Dios. Wak pa bo ta para limpi, anto keda ketu observa so. Observa, pero wak pa bo ta firme pasobra e dimenshon ku nos ta drentando ki ta un dimenshon ku no ta fasil, pero wak pa bo ta glorioso. Wak pa bo ta wak pa bo ta gana den kaminda tremendo den nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria, aleluya. Bendiciona bo ta Señor, aleluya. Danki Tata, danki Señor, oh Dios, aleluya. Gloria na Dios, sí Señor. Aleluya, nos ta tremendo. Asina que Dios ta funciona, rumana. Dios ta funciona de un manera supernatural, aleluya. Gloria na Dios. Heraba santo robo sete rialaba sete. Aleluya. Gloria na Dios, sí Señor. Ora ba santo robo sete riba tata laga nos lanta para papia papia kontra kada kada un kada un pieda. Kada un piedra, kada un seru, kada un kos, o Dios, ku ka trese desunion, ku ka bin para nos dilanti di buska mo di stroba nos orashonnan, yega seke Tata, o Dios, laga nos ta biba den pas, laga nos, o Dios, nos ku nos yunan, nos nietnan tur tin pas, Tata, laga e palabra di Dios ta prioridat den tur kos, nada, nada bo piedra dentro awe, o Dios, Tata, kita tur serunan ku ka trese destrukshon den nos kas, den nos bida. Den bida entre nos yunan ku nos nietunan, den nos bida matrimonial. O Tata, rònt di nos yunan, rònt di nos ser kerinan tur, Tata, nos ta lanta bin kontra e seru ku ku ke bin para meimei. Den nòmber di Kristu Hesus, riba wil e tin ku kuri bai den laman. O Dios di gloria den mainta ki Tata, o Dios, nos ta bini huntu, nos ta bini huntu, Señor, o Dios, den bo poder, Tata, bin kontra e seru ku ke bin den nos finansian. Nos finansa ta bendishoná, o Dios. Nos finansa, nos salida ku nos entrada den bo man, Señor, o Dios. Laga nos tur komprondé, o Dios, Tata, ku nos tin ku sembra, ku nos alabansa mester ta limpi, ku nos adorashon mester ta limpi, ku e pakete kompleto di sirbi Dios mester ta limpi, pa e enemigu no tin niun kaminda pa drenta. Nos ta sera hasta e lùik den kushina. Nos ta sere lèk den koshina rumana, la mi splika rumana un kos bon no, na Sint Maarten, Isla Riba, Miami, ora nan bisa ku tin horkan ta bini otro mañan òf aki kuater dia despues ora nan bisa horkan ta bini tur e hendenan ta bai kumpra palonan di multiplex grandi esun ku no tin horkan shutter. E koko ta baha automatic sera pa e puerta ku banana. Esun ku no tin ta kumpra palonan grandi na koiman aki, klaba tur bentana ku tur porta sera, klaba nan sera. Pasobra ku e bientu i haña, e orkan ku pasa na bo kas e haña un buraku chikí pa drenta, e ta kibra tur kos den kas, anto despues e ta saka bo dak. Awel, awe mi ke bisa bo, klaba bo kasera. No laga niun buraku abrí. E buraku di mas chikí ku bo ta lag'é pa un konosí di bo òf un hende famia di bo so drenta einan, e ta bin ku e destrukshon. Sera tur kos den santidat bo ta. Awe mi ke bisa bo, sera e luik. Bo tene abrí. E dimenshon ku nos ta drenta aki ta un dimenshon fuerte, ta un dimenshon bo mester ta ketu pará pa Dios anto den santidat. Bo mente mester ta hopi di focus riba e Tata. Pasobra nos a kis pa e, nos pa kis pa biba den e reino, nos a kis pa representá Cristo Jesus riba e planeta aki. Anto ta un bida di prueba. Un bida di menos aktuashon, tur bo aktonan ta spiritual. Foral den bo bida, den bo kas, bo trabou, kaminda bo ta, bo tin hopi hende pegá ku bo, wanta, wak esei masha masha bon mes. Pasobra no lubida, Judas a traishoná Hesus, ku ta un apòstel hopi pegá ku Hesus. Esei ta un enseñansa pa nos. Wak bon esunnan mas serka ku bo. Keda glorifiká Dios den momento, no papia, keda ketu, glorifiká Dios, yama Dios danki pa e pruebanan ku tur, pasobra bo mes tin goso. Anto bo mester mira e dimenshon ku bo ta bai den dje ta forma hopi kos pegá ku bo ta ku bo tin huntu ku bo na bo kurason. Einan e e bataya ta bin. Kaminda e santidat ta istigí. Awor ku ta tempu pa mi sera mi mes ku Dios, pasobra mi ta drentendo un dimenshon aki, mi ta sera e luik. E dimenshon aki mi ta wanta un ratu, mi ta laga niun enemigu drenta den dje. Ami hasi asina. Mi sa ku abo ta mir'é. Pero manera mi ta bisa semper, e telefòn ku tur esunnan ku ta bin bèl na bo porta, nan por ta ken ku nan ke, pero awoki no. Awoki no. Amen. Nos tur a kis pa nos bida, e bida ku nos a kis pa ta un bida kristian ta. Pero bo tin ku respetá tambe, awoki mi no tin tempu, awoki mi no por. Ma kis pa Dios. Pero pa kis pa Dios, bo ta kis pa e momento ku mas pe pega na bo kurason, e ora si awor ku mi no por. Amen. Anto ora bo laga e típikonan ei bai, anto bo ta trese desunion den bo den bo den bo teritorio, den bo kas ku bo konan. Pasobra bo habri e porta chikitu, e bientu a drenta djeinan, anto e ta kuminsá pòltu bo kas. Mester tin un ku ta mir'é. Mi rumannan, paga masha bon tinu mes riba tur e kosnan ei. Haleluya! Ta nos ruman Mirna Brown. Tata thank you Dios pa Mirna Brown den mente ki, oh Dios. Haleluya! Tata bendiciona bo ta den mente ki, Tata, oh Dios, Tata Mirna Brown. Guia dor di bo Spiritu Santu. Tata ka yega nun momento, oh Dios, hunto ku nos, Tata, pa engrandece bo nomber. Na bo tur honor y gloria, Señor, oh Dios, Tata, danki, oh Dios. Danki pa Mirna Brown den mente ki hunto ku nos, Tata, oh Dios, Tata, pasobra mi sa, e sa, Mirna Brown sa ku tabata Dios Todopoderoso. Mirna Brown sa, oh Dios, ku tabata e Alfa y Omega. Mirna Brown sa, oh Dios, tur kos ta bin di abo den e nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria. Bendiciona Mirna Brown ta den mente ki Tata bo palabra ka bira bibu den su bida. Algo nobo ka sosde, Señor, ku Mirna Brown no bini, oh Dios, pa nabo tur honor y gloria, Tata. Nos tur den un akuerdo laga nos grita na Dios, Tata, danki, oh Dios, pa bida di Mirna Brown. Danki pa Mirna Brown su yunan, su bida, su nietunan. Danki pa bida di Mystica. Danki pa bida di Tania. Danki pa bida di su nietunan, oh Dios. Tata, danki, oh Dios, pa e atmósfera den su kas. Bo Spiritu Santu ta tei kontrol di dje. Danki, oh Dios, ku ta bo boluntat, ta bo boluntat ta niu den e nòmber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria. Bendishoná bo, bo, bo. Bendishoná bo ta, oh Dios, Tata. Bo Spiritu Santu, oh Dios, ta ministrá. Algu nobo a sosodé, nada di hende. E lokual nan tur ke konos ka kuminsá, o Dios, ta diabelnan ta. Den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria, bendishoná bo ta, Tata. Den e mainta aki, Señor, o Dios, Tata, den e nòmber di Cristo Hesus, ministrá, o Dios. Ministrá, o Dios, Tata, o Dios, Mirna Brown huntu ku nos dilanti bo trono. Mas sabiduria, mas konosementu. Mirna, kòrda bon den orashon ora asina ki huntu e seta na bo kurpa. Un teseta na bo kurpa, papia, papia ku Dios Tata sanger. Yama riba e sanger, mi, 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 mi. Mi, mi yama riba e sanger, mi Irna Brown, mama riba e sanger di Dios. E sanger ku tin ku purifiká, e sanger ku tin ku limpa tur kos, e sanger ku tin ku kambia tur kos den e nòmber di Kristu Hesus. Mi, mi den mente ki bo tin un mente bendishoná, bo tin un mente di presensia di Dios. Bo tin un mente glorioso den e nomber di Cristo Jesus, Señor, oh Dios di gloria. Bendiciona bo ta, Tata, den mente ki Mirna Brown hunto cu nos, Señor, oh Dios, Tata, pa ricibi cosnan nobo, Tata, pa, oh Dios, pa ta proteha, pa ta, oh Dios, Tata, den paz y trankilidad, Tata, pa e por medita, oh Dios, y, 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 y ricibi locualnan tur cu ta di bo, den e nomber di Cristo Jesus, Mirna, bo ta bendiciona, aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor, aleluya. Gloria na Dios. Bendicioná bo ta, aleluya. Danki, Señor. Danki, Tato Dios. La vida di Mirna Brown den mente aki. Oh, Dios, aleluya. Ey, ruman, tremendo, no? Tremendo Dios ta. Tremendo Dios ta pasobra nos tur awor kisa kaba ku e e dimenshon ku nos a bai ki ruman ta den orashon. Ta den orashon ta bon pasobra ta bin hopi kos riba e mente, ta bin hopi hende, hopi kos ta bini, pero ta e Dios a manda nos tur aki den e dimenshon ki pa nos ta pegá ku otro, pa nos sostené otro, pa nos keda den un akuerdo. Kòrda bon ta un aña e grupo di orashon ku ta hasi dia sinku di augustus. Amen. E turbulensia grandi a yega, pero nos a pasa dwars dor de storm pasobra Hesus no ta drumí. Hesus tabata lantá. Ora e tormenta bini, ku e boto a kuminsá yena ku awa, nos sí a lanta i papia ku e tormento ke tin ku para. Pasobra Hesus den nos ta manera e kandela ki tras. Hesus den nos ta bibu bibu. Gloria na Dios. Tata, bendishoná bo ta den meinta ki, o Dios, e poder, e palabra, tur kos di abo, Señor, den meinta ki, Tata, o Dios, bendishoná nos idioma, nos idioma papiamentu, nos islanan Kòrsou, Aruba, Boneiru, Tata, nos tur, o Dios, e uní ku nos ta, nos ta apart, nos ta riba YouTube, nos tur ta huntu den un akuerdo, no awe hopi dia kaba den nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria, bendishoná nos kas ku nos yunan, nos nietunan, tur kos di abo, o Dios, aleluya, yes, si Señor, asina ki Señor, o Dios, bo boluntat ta kontinuá tremendo, den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria, aleluya, si Señor, Sigui bo ministrá. Sigui bo ministrá tur mainta den nos bida. Sigui bo duna nos forsa, o Dios, pa nos por bin tur mainta. Den e nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria, ta bo palabra, ta bo poder. Un ta nada di niun hende den nomber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria, sigui bo ministrá. Laga nos tin sabiduria, o Dios, den nos trabou, den nos trabou, den nos kas. Tata, pa nos ta disponibel pa bo ministrá tur di nos den e nomber di Yeshua Mashiach, o Dios. Bendishoná bo ta. Bendishoná bo ta, Señor, o Dios di gloria, aleluya. Aleluya, Señor. Danki, Tata. Danki, Señor, o Dios di gloria. Aki ta Dios ta papia. Aki ta palabra di Dios. Aki ta algu, algu tremendo. Aki ta un dimenshon ku Dios a forma nos den dje. Danki, o Dios, pa nos tur rumannan. Randolph, bo ta bendishoná. Kenneth, bo ta bendishoná. Naira bo ta bendishoná, Mirna bo ta bendishoná, Reina Petroshi bo ta bendishoná, Senaida bo ta bendishoná, oh Dios di gloria, Imelda bo ta bendishoná, Carlin Torres bo tambe ta bendishoná, oh Dios di gloria, asina ki nos ta keda menshoná tur su nomber, Ruthmila Medani bo ta bendishoná, oh Tata ama. Oh, Raba Santo Robo, tur ta bendiciona, oh Dios, cua mas ta bendiciona, oh Dios, Agnes Jacob, bo ta bendiciona den nomber di Cristo Jesus den meinta aki, oh Dios di gloria, aleluya, danki Señor, danki Tata, oh Dios, bo a cuminsa tremendo, danki, oh Dios, Tata, oh Dios, bendiciona bo ta, Tata, e poder di bo glorioso, e poder di bo cu ta tremendo, e poder di bo riba e dia djawe, oh Dios, e 24 di juli, 2025 Dios djaweps kabante siman ki drentando ruman ku ora un otro siman tur siman fin luna mi ta kuminsá fei seis ora i meinta amen te nuebe or amen nos fei seis ora i meinta mi te personan ku ta bai trabou pasobra ora e luna ta bai boltu e lastu siman semper oh Dios mi ta bin pa nos ta tremendo drento luna bendishoná aleluya Gloria na Dios. Danki Tata, oh Dios, ta bo forma tur kos ta hende. Lokual ku hende ker hasi, oh Dios, no por prevalesé. Pasobra ta abo ta ta abo forma mi, ta abo forma profeta, ta abo forma e ministerio mi ta bendishoná pa nos ta den un akuerdo pa pasa tur fòrtinan, oh Dios, ku ka bini buska modo di trese desunion, ku ka buska modo di bin forma algu. No, no, den nòmber di Kristu Hesus. Aki nan no, den bo kas tampoko. Den bo situacion tampoco, pasobra bo ta cana den victoria. Tur meinta, tur meinta, cora bon, tu obedencia ta, obedencia ta mas cu sacrificio, un obedencia ta tur meinta den e presencia di Dios, conjuntamente den un acuerdo. Alelu, aleluya, Harold, bo ta bendiciona. En el nombre de Cristo Jesús, oh Dios de gloria, aleluya. Sí, mi Señor, araba santo robo, seteria, ba, ba, ba. Aleluya, tata, bendiciona nos turta, nos rumannan. Oh, tata, tur, oh Dios, ku ta bini, ku ta bini en el nombre, el nombre riba tur nombre, el nombre de Cristo Jesús, oh Dios de gloria, aleluya. Danki, tata, oh Dios, ta bo palabra, ta palabra di ñu hende. En el nombre de Yeshua, asina ki Asina ki nos ta, ruman. Asina ki nos ta pará. Asina ki nos ta ku Dios. Aleluya. Danki, Tata. Laga nos yama tur danki pa tur esunnan ku ta duna ofrenda kaba. Ben, Tata, danki, o Dios. Laga nos bai resa pa e e finansianan. Amen. Nos ta bai resa pa finansia di kada un awor aki, pasobra tin un par di ruman ku a kuminsá duna ofrenda kaba. Anto nos ta bai trese nan tur. O Dios, Tata, danki. Danki Tata, oh Dios, pa den meinta aki, Señor, oh Dios. Let me be wak. Kina. Yung kaminda kinanan. Mi ta resa pa e ofrendanan. Aleluya. Wak nan. Sí, Señor, oh Dios. Danki, Señor, oh Dios. Danki pa den mainta ki Tata trese, trese posibilidadnan divino pa nos por mehorá nos situacionnan financiero. Tata, hasi nos prosperá den tur locualnan cu nos ta hasi. Oh Dios, Tata, tur locual cu nos ta hasi, nos salida cu nos entrada anda den bo man. Oh Dios, mustra nos con pa maneha nos sen cu bo ta prove pa nos, oh Dios, tur dia, oh Dios, diariamente. Tata, duna nos e pas y pa y y mas control riba nos financian. Oh Dios, danki pa bo fieldad den nos financian. Tata, danki cu bo ta sorry pa cu semper nos tin sen y cu nos por por biba den abundansia i di bo rikesa ta den i nos rikesa ta den gloria. Tata, abundansia ta parti di nos bida, pasobra nos ta tuma parti di e simia di Abraham, i Tata, bo a siña nos duna i pa nos por risibí di abundansia. Tata, danki pa den nos kas, nos kas i nos yunan, kas i nos nos ser kerinan, nunka lo tin tekortkoming ni nada, pasobra tabata Jehovah Jireh ku a sòri pa nos finansia den nòmber di Kristu Hesus. Tata, danki ku bo a siña nos duna pa nos por risibí den abundansia. O Dios di gloria, bendishoná bo ta, Tata, danki ku bo a siña nos duna pa nos por risibí den abundansia. Tata, danki ku bo a bendishoná nos mannan. I dor di yuda i duna, nos lo risibí e rikesa di identidat den gloria. Tata, danki ku nos ta tuma parti di e simia di Abraham, Abraham, i ku nos a siña duna meskos ku el a meskos ku el a kumpli ku e òrdu di Melchisedek. Bendishoná ta nos finansianan ku ta ku ta den Dios su man. Tata, stretch i engrandesé bo nos entrada pa ku nos por yuda tur rumannan ku ta den nesesidat manera e apòstelnan a senta huntu den e buki di Hechosnan. Den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria, nunka lo tin tilta kòrta, o Dios ta Dios ta nos fidan. Danki Tata. Ta bo ta nos rentmeester, ta bo ta nos boekhouder, Ta bo sòri pa nos tin trabou, ta bo sòri pa nos tin nogoshi, ta bo sòri pa tur kos, Tata. Danki, o Dios, ku nos a komprendé dor ku bo a sòri pa nos tur, pa no sòri pa nos tin tur kos, pa nos por biba, o Dios, den abundansia ku, o Dios, bendishoná bo ta, Señor. Bendishoná bo ta den e dia djawe, o Dios. Awe ta un dia tremendo, un dia bendishoná, un dia glorioso. Haleluya! Rumannan, kalke kos ku rumannan Konosé hende ku ta riba e portada anto ku no a komprondé e kos, manda bisa nan awe ku mañan, fei awe nos ta riba YouTube, mañan nos ta riba YouTube. Ku bo konosé hende ku bo no a mira i ku bo konosé kalke ruman ku bo no a mira riba e portada, ashablief manda e manda e Manda bisa nan ku ta riba YouTube nos ta anto manda e kanal Ministerio Mi Ta Bendishoná. Amen. Pa nan tambe por subi huntu ku nos mañan. Amen. Mañan mi ta mitar di mitar di mitar di shete. Fe mitar di shete mi ta kuminsá mañan. Pa mi kuminsá mi ta mi ta bin online mi ta kuminsá stel op di kosnan te ora mi kai settle down kompleto den e YouTube. Amen. Pero e YouTube ta e kaba si. Dios ta tremendo. Anto laga e rumannan, bo por manda, bo por poste tambe e pa otro hendenan. Amen. Poste portada pa otro hendenan. Anto riba e kanal aki bo por mira tur e predikashi. Nos tin 160 predikashi kaba riba e portada di e kanal aki. Masha hopi nan ta. Amen. Masha hopi nan ta. Anto anytime bo por bini Kis lokual ku bo ke tende, wak lokual ku bo ke tende. Amen. Gloria na Dios. Dios ta tremendo, ruman. E lokual ku Dios a hasi ku rumannan mes a komprendé i mira kon nos a kuminsá i te na unda nos a yega awor aki. Amen. Ainda tin kos mas grandi. Ainda nos no sa ku Dios ta bes di Amsterdam. Dios no sa ku nos Dios ta di Am di Den Haag o den o den Rotterdam. Oh no, ne nos ta sa loke Dios ke hasi, pero Dios tin un plan grandi ku e ministerio aki. Pasobra ruman ta mira kon kon nos ta bai, oh laga nos yama Dios danki, Tata danki oh Dios. Danki Tata oh Dios pa e tremendo ku bo ta. Di lokual ku nos a kuminsá Señor oh Dios, di lokual ku nos a hasi, di kual ku nos a perseverá den dje, di ta huntu tur meinta. Rumannan, nos ta komprondé, Señor, o Dios, ruman ta mira e poder di un akuerdo, di un akuerdo manera Beibel ta bisa, hasi orashon pa bo próhimo, pasobra bo situashon man di Dios kaba. Nos no ta individual di kada hasi orashon henter dia pa nos so, no, hasi orashon pa bo próhimo. Lo bo ta bendishoná. Beibel ta bisa esei. Anto Beibel ta bisa tambe den buki di Yòb, kapítulo 42, versíkulo 10, ku Yòb ta resa hasi orashon pa su amigunan. Den tur e situashon ku e tabata ta ei, Yòb a pèrdè tur. Yòb ta riku riku, el a pèrdè tur kos. El a bira hopi malu, pero el a keda hasi orashon pa su amigunan. Anto dor di esei, Dios a bendishon'é ku dòbel di tur lokual ku e ta tin. Awe mi ta bisa bo, mi ruman, dòbel porshon tin pa nos kada un. Pasobra nos a perseverá di motivá otro i sostené otro su kas i menshoná nòmber di kada un di nos rumannan den nos orashon. Anto bo ta bendishoná. Amèn. Bo ta bendishoná. O Dios, nos tur ta bendishoná. Ey, gloria na Dios. Tata, danki p'e dia djawe. Danki, o Dios, ta bo boluntat ta ser kontinuá. Danki, o Dios, p'e intervenshon divino den mainta aki, Señor, o Dios. Danki, o Dios, p'e grupo ministerio mi ta bendishoná nos tur. Ta poko poko nos a yega riba YouTube. Awor ki nos tur t'ey. Tata danki o Dios Tata ku ta aba forma tur kos hende no por a form'é. Bendishoná bo ta o Dios di gloria den mi inte kita te palabra di bo Dios ka bira bibo ka bira bibo o Dios den ministerio bin ta bendishoná ka ser ministrá dor di ami i dor di profeta Soraya o Dios na su pueblo Señor o Dios Tata ku a yega ku a yega un kaminda manden di un por yega Danki Tata, o Dios ku tabata Dios ka kebra tur kos. Danki, o Dios ku tabata Dios, tur lokual ku bo a kebra, o Dios, bo ta form'é den un form'é den un bon boluntat. Danki Tata, o Dios, ku tur lokualnan ku nos a pèrdè, ku nos no ta tin, ku bo a kita, Señor, pasobra un ta di nos nan ta, o Dios, tur lokual ku ta den mundu ta keda den mundu, pero lokualnan ku ta di bo, ku bo a kita, bo bai warda nan. Bendishoná bo ta, Tata, o Dios, ku na e tempu apropiá lo bo duna nos dòbel di nan tur. Den e nòmber di Kristu Hesus, nos ta engrandesé bo nòmber. Nos ta engrandesé Dios ku bo ta. Nos ta engrandesé poderoso ku bo ta. Den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria, Bendishoná bo ta, Señor, o Dios, tur meinta asina ki nos huntu den un akuerdo hasiendo orashon pa otro, sostenendo otro, motivando otro, stimulando otro, yenando otro, o Dios, Tata, ku sabiduria i konosementu, tur kos ku ta bin huntu, no lubida tanki, Tata, o Dios, ku nos kada un ta un kanal, un kanal pa nos kas, o Dios, pa tur esunnan ku konosé bo, tur dia tin ku dobla tur lenga, tin ku konfesá, Señor, o Dios, pasobra ta nos ta Dios, ta bo ta Dios Alfa i Omega, ta bo a forma ministerio, mi ta bendishoná, ta bo a kumpra tur kos, ta bo a do, ta bo a ta bo a finansiá nos rumannan ku tur a finansiá tur kos ku nos tin, den e nòmber di Cristo Hesus, danki, o Dios, pa kada un ku ta keda sembra, pa nos por keda bai gloria pa gloria, pa nos por organisá i kumpra kosnan mas grandi, Den e nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria, ta bo poder, ta bo gloria, ta bo sabiduria. Hunta nada di hende, Señor, tur locual nan cu bo cuminsa, ta bo cuminsa hende, locual cu hende no por a haci, abo si ta haci. Locual cu hende a papia, oh Dios, cu ta abo si, oh Dios, a papia e berdad. Imposibel bo haci posibel. Danki Señor, oh Dios, ta bo ta e Dios di tur bo misericordia. Danki, oh Dios, locual cu bo papia cu bo haci, oh Dios, ta bo boluntad. E dia djawe, oh Dios, ta un dia entrega na bo. Un djaweps bendiciona pa nos cada un cu t'ey. Nos yunan, nos nietunan, nos casanan. Oh Dios, e obra di bo. Den e nomber di Cristo Jesus, Señor, oh Dios. Haleluya. Bo ta bendiciona, Señor. Den e nomber di Cristo Jesus, bo ta bendiciona, mi Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Danki, Señor. Aleluya. Aleluya, Señor. Mi rumannan tur, bendiciona nos ta. Aleluya. O Antillas completo, Randolph, Antillas completo, pasobra awor aki hendenan ta mas contento pasobra Carabono, aleluya. Ora nan lanta mainta tende den nan cas, nan mira e beeld. High definition, mira kosnan super, aleluya, bendishoná. O Tata, danki, o Dios, pa nos islanan, o Dios, Tata, kubrí kompleto bai bo sanger. E papiamentu a yega YouTube. E orashon na papiamentu a yega YouTube. Danki Tata, tur e bareranan a basha abou, tur e fòrtinan a basha abou, Señor, o Dios. Tur kos ku a stroba a basha abou. E orashon a yega kaminda ta tin ku yega, internashonal. Gloria na Dios, aleluya! Un dia bendishoná, mi rumannan. Dar danki, o Dios, pa kada orashon ku a ser elevá na bo trono. Kada rumannan ku a sostené otro. Kada rumannan ku tabata un kanal pa e palabra, e bon notisia, ministrá dor di dje. I yega den kas di su ser kerínan, yega den bida su yunan ku bida su nietunan, o Dios, den bida nan kasá. Bendishoná ta nos tur rumannan, o Dios. Tur honor i gloria ta bai na e Dios di Abraham, Isaac i Jacob. Te mañan ku Dios ke, mitá di shete, kòrda bisa e hendenan ku bo konosé ku bo no a mira. Riba e portado, manda bericht pa nan, pa nan sa ku ta Fe djawe nos a kuminsá riba YouTube anto tabata bendishoná. E mende bo ta wak riba bo televishon, anto bo tin bo telefòn bo ta manda e mensahe riba bo telefòn òf bo tin toetsenbord òf bo tin bo telefòn, amen. Bo wak riba televishon ta tremendo ta, bo tin televishon ku YouTube den dje ta hopi bendishoná, amen, smart TV. Bendishoná ta Dios hasié ok la ta deba tata tanki te mañan ku Dios ke mi rumannan oh Dios tanki pa tur kos kòrda mèldu tur hendenan ku nos ta riba YouTube aleluya te mañan ku Dios ke nos ta riba Facebook mas koe a kaba Homber di Cristo Hesus te mañan ku Dios ke rumannan dia bendishoná aleluya yes.